Tapu mo e Tuʻi Fakaleveleva ʻoku ʻafio ki Taukakapa, ʻoku aoniu ki langi mo māmani. Fakatapu ki he Laʻā ʻo Tonga ʻoku kei hoʻatā mālie. Tama Tuʻi ko Tupou Ono, ko e Hau ʻo e ʻOtu Motu Angaʻofa, ka ko e pataloni ʻo e Kautaha Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou. Tapu mo e Taʻahine Kuini ʻo Taloni, Kuini Nanasipauʻu, ka ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, Kolisi Kuini Sālote. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e Palesiteni Lahi ʻa e Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Naitakala Tuʻimatamoana Fanakavakilangi Tukuʻaho mo hona fale. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo e Fuifuilupe ʻoku kapa he taua mo e toa ko Hāngai Tokelau. Tapu mo e Taʻahine ko Pilinisesi ʻEniselika Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho, Napua ʻo Kalani Tukuʻaho, ko e Talafekau Lahi Mālōlō ʻa Tonga ki ʻAositelēlia, ʻa ia ʻoku meʻa ʻi heni he kontinēniti. Tapu mo e Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga mo haʻa taulaʻeiki. Tuku muʻa ke u tala mo kāpui, kae ʻofaʻaki ʻa e tala fakatapu kakato ʻa e fonua mo e lotu, kae ʻatā ki he finemotuʻa tuʻa ni ke fai atu mei he ope, he feinga ke ʻinasi ʻa e kāinga kotoa ʻi he ngalu ope, ʻi he ngaahi ouau fakahekeheka ʻa e Sekelitali Lahi Mālōlō ka ko e Puleako mo e Tiuta Lahi Mālōlō ʻa e Kolisi ko Tupou, Faifekau Sione Siupeli Taiamoni Taliai. ʻOku ou kole fakamolemole, tōmui atu naʻa ai ha toʻo fatongia ʻe ʻikai feʻunga. Ka ko e niumui pē au teʻeki fua ke fai ha ʻahiʻahi, pe ke fai ʻa e fatongia ke ʻinasi ai ʻa e houʻeiki mo e Tonga kotoa ʻi he foʻi piliote mo e tapa kehekehe ʻo e kolope kuo nau ʻamanaki mai ki ai. Ko e polokalama ʻapō ʻo e efiafi ni, hili pē ʻa e ngaahi pōhiva mo e feʻiloaki, ʻe fai ʻa e fuofua failotu lahi ʻe tataki ʻe he Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kae kimuʻa ai ʻe fai ʻa e failotu ʻe he kau faifekau ʻo e Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia. ʻI he taimi 8 efiafi, ʻe tūʻuta mai ai e Taʻahine Kuini ke meʻa mai ke aʻu tonu ki he ʻapō ʻo Siupeli Taliai. Te u ʻoange leva ʻe Kapaula ke ne hoko atu hono tuku atu ʻa e ngaahi ʻata. Tuʻa ʻofa atu. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki hono potu toputapu ni, kuo fakatapui ke fai mei ai ʻa e fetauhiʻaki māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua taumamaʻo atu mo kilukilua, pea mo hono kakai ko ʻene fakatupu. Fakatapu atu kia houʻeiki, kae ʻumaʻā Maʻuilafoʻou, pea pehē foki kia Moʻunga ki he Loto mo Haʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he Faifekau Sea ʻo e Konifelenisi ʻa e Kāinga Tonga ʻi he Siasi Fakatahataha ʻi ʻAositelēlia, Faifekau Fekeʻuiha Kamitoni, kae ʻumaʻā e Faifekau Sea mālōlō ʻo e Konifelenisi ʻa e Kāinga Tonga ʻi he Siasi Fakatahataha, Faifekau Toketā ʻIsileli Jason Kioa. Tuku muʻa ke ʻoange ha fakaʻapaʻapa makehe moʻo e kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, kuo lau afe taʻu ʻa ʻenau tauhi fakasētuata ʻa e fonua pea mo e kelekele ʻoku mou lolotonga meʻa ai ʻi he efiafi ni. Wurundjeri people of the Kulin Nation. And on our behalf, I pay our sincere respects to their elders, past, present, and emerging. Kimuʻa ke u hoko atu ʻi he fakatapu ni, ʻoku ʻoange ʻa e fakatapu makehe pea mo e fakaʻapaʻapa makehe ki he Tamai, ka naʻe foha, ko e husepāniti, ko e kui, ko e faifekau, ko e Sekelitali Lahi mālōlō ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko e puleako mālōlō ʻo e Kolisi ko Tupou, pea ko e ʻuluaki Sea eni ʻo e Konifelenisi ʻa e Kāinga Tonga ʻi he Siasi Fakatahataha ʻi ʻAositelēlia, pea ko e paionia eni naʻe fekauʻi mei he Taʻehāmai ke ne tofa mai ʻa e hala. Taʻu eni ʻe 30 tupu pea mei ai ʻa e fononga mai ʻa e Konifelenisi ʻa e Kakai Tonga ʻi he Siasi Fakatahataha ʻi ʻAositelēlia, Siupeli was the founding chairperson of the Tonga National Conference in the Uniting Church in Australia. ʻI he efiafi ni ʻoku fakafofonga atu ʻa e failotu ʻa e Siasi Fakatahataha ʻi ʻAositelēlia, Konifelenisi ʻa e Kāinga Tonga ʻi he Siasi Fakatahataha ʻi ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā e faiʻanga lotu ʻo e Siasi ʻo Canterbury ʻi he vāhenga pea mo e vahefonua Vikatōlia, Tasmania. Ko ia ʻoku ʻoatu ʻa e fakatapu ki he kau taki lotu kotoa pē, kau sētuata, kae ʻumaʻā e fāmili pea mo e kāinga ʻofa. ʻIsa, ʻoatu ai pea mo e ʻofa makehe kiate koe Heleni, kae ʻumaʻā ʻIkani, kia Lesieli, kae ʻumaʻā siʻo fāmili, pehē foki kia Henry, ʻoatu pea mo e fakatapu makehe ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻoku tau ʻi Canterbury ʻi he efiafi ni. Pehē foki pea mo e fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai pea mei he ngaluope, pea mei ha tapa pē ʻo māmani, ke tau kau fakataha. He ʻoku toe pē ʻa e lau houa. Pea kuo aʻu taki mai ʻa e pōpoaki ʻa e Tonga kotoa, ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa e kau kolisi tutuku kotoa pē, pea mo e ngaahi kaungāmeʻa, pea mei he tapa kehekehe ʻo e kolope, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha ʻi he fakamāvae fakaʻosi, pea mo e toʻa ni, ko e helo, Ko e sangato. Ko e tokotaha fili makehe ʻa e ʻOtua. Ka naʻe manako pē ʻa Siupeli Taiamoni Taliai ke ngāueʻaki ko e kaungā toho palau pē ʻa e ʻEiki. Pea ko e failotu ʻa e Siasi Fakatahataha ʻi he efiafi ni, tataki atu ia ʻe he kau faifekau ʻo e Siasi Fakatahataha pē, ʻi Melipoane, Vikatōlia, Senē, Niu Sauele, pea pehē foki ki Pilisipeni, Kuinisilani, ke tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God the Father, and the communion of the Holy Spirit be with you always. And we gather this evening to pay our final respect and farewell, because we have only few hours left. And we say goodbye to Reverend Siupeli Taiamoni Taliai, a special gift of God, not only for Heleni and the family, not only for Maʻu and the extended family, not only for the Free Wesleyan Church of Tonga, not only for Tupou College, not only for Tonga, but people all over the world, including the Uniting Church in Australia. And let us continue and give thanks to God for Siupeli's life. Amen. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻa ʻetau ngāue ki he efiafi ni, ko hono 540, himi 540. Ke fakasio mai ki he kau mālōlō kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, he nofo langilangiʻia ʻalofi ʻo e hau. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. ʻI mai veesi fakaʻosi, tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani. ʻIo, talu mei muʻa ʻi muʻa, pea ʻoku lauikuonga, ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona. ʻOku taʻengata, pea ʻoku taʻengata ʻa hoʻo ʻAfio. Pea ʻoku teʻeki liliu ha momoʻi meʻa ʻe taha. ʻI hoʻo angaʻofa, pea mo hoʻo fai meesi, naʻa ke ui ʻa e meʻa kotoa pē mei maomaonganoa ke hoko ko e koto moʻui. Pea nau hoko kotoa pē ʻo fakatatau ki ho finangalo. Ko hai ha toe ʻOtua ke ua ʻaki ʻa e ʻAfiona? Ko e hā ha toe meʻa ʻi ʻolunga na pe ʻi lalo ni ke fakatataua ʻa e ʻAfiona? He ko e meʻa kotoa pē naʻa ke fakatupu ke lelei, koeʻuhi ko kimautolu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata naʻe ngaohi ho ʻīmisi pea mo tatau. Ke tupu ʻi he fili homau loto ke mau ʻalu ʻi he hala ʻo e angahala. Neongo naʻa mau hoko ko e ngaahi matala fakaʻofoʻofa, ka ʻi he angahala kuo mau hoko pē ʻo mae pea tuʻusi pea mole. Ko hai te ne lava ke fakamatala e ivi lahi ʻo e ʻAfiona? He lolotonga pē ʻemau anuanu ʻi he angahala, kuo tala ha ongoongolelei, kuo pekia ho ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, ka mau hao ai. ʻOku mole ngofua pē ʻa e ngaahi ʻaho. ʻO hangē pē ko e fakahinohino ʻoku fai ʻe he poto. ʻOku taimi ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai e ngaahi faʻahitaʻu. ʻOku ʻi ai e taimi ke fanauʻi, pea ʻoku ʻi ai e ʻaho ke pekia. ʻOku ʻi ai e ʻaho ke fiefia, ʻoku ʻi ai e ʻaho ke mamahi. Ko e ʻaho eni ʻo e tengihia. Ka ʻoku ʻikai siva ʻemau ʻamanaki, koeʻuhi pē ko e tamaioʻeiki, ka ko e sevāniti ʻa e ʻAfiona ʻoku mau fakatahataha mai. Naʻa ke ui pea ke pani, pea ne fai ʻa e fili ke nofo ʻiate koe ʻi ho fale, Sihova, ʻo fakalaulauloto ʻa hoʻo ngaahi fakaʻofoʻofa ʻi he ʻaho pea mo e pō kotoa. Ka ʻoku mau ʻunuʻunu mai he ʻoku mau ongoʻi kotoa ʻa e mole kāfakafa. Kuo hoko ʻi he loto fale ʻo maʻu. ʻIkai ngalo e siʻi uitou ka ko e hoa ʻofaʻanga, ʻIkani, Lesieli pea mo Henry, mo siʻonau ngaahi fāmili. ʻOku ongoʻi he loto fale ʻo e siasi. ʻOku ongo ʻi he Tonga kotoa pē. Koeʻuhi ko e moʻui naʻa mau ako ai ʻa e meʻa lahi. Naʻa ne fakaʻinasi ha potu pē te ne ʻi ai. Naʻa ne moʻui ʻaki hoʻo ngaahi fakahinohino, ʻo ʻikai ko e lau pē, ka ko e fai ki ai. ʻO fakatafe mai ai ha ngaahi lelei mo ha ngaahi monū lahi. pea ʻoku mau lau monū ai ʻi homau ngaahi ʻaho. ʻOku ke ʻafio mai, ʻOtua, ʻemau fakataha ni. Mau kole ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hāʻele mai ʻo lotolotoi ʻi he feohi ni, ʻi he fai ʻa e fakafeʻao, teuteu atu e ʻaho ʻapongipongi na, ke fakahekeheka e sino ʻa hoʻo tamaioʻeiki ki hono nofoʻanga maʻa, kae hoko atu ʻa e feohi pea mo e ʻAfiona ʻi he feohi ʻoku taʻengata. Hāʻele mai pea mo hoʻo nonga, ʻo lilingi ke mau tofuhia ai, ke ʻoua naʻa mau toe veiveiua, ko eni ʻa e fononga kuo tofa ʻe Kalaisi maʻa kimautolu. Ko ia pē ʻa e hala. Ko ia pē ʻa e hala kiate koe, pea ke mau fou atu ai. Ko e maʻuʻanga ia ʻo e moʻui. Mau fakafetaʻi he maʻu ha tamaioʻeiki, ha tamai, ko e husepāniti, ko e kui, kae meʻa tēpū, ko e tamaioʻeiki naʻa ke ngaohi ke tulimui ʻi he hala fononga ʻo e ʻAfiona. ʻOku hāngingila ʻa e moʻui he ofi kiate koe, he ko koe ʻa e maama ʻo e maama ko eni. Pea ʻoku monūʻia maʻu pē ʻa kinautolu ʻoku takaofi ʻiate koe, he ʻoku nau kai mo inu pē mei he ʻaofinima ʻo e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ni, ko ʻemau momoi atu kimautolu ki he ʻAfiona. Pea ange mai ke mau pehē ʻe homau loto, ko kimautolu ko e fānau ʻa e ʻAfiona. Pea mau tauhi kiate koe ʻi he ʻaho pea mo e pō kotoa, ʻi he mōmeniti kotoa, ʻi he faingofua, ʻi he faingataʻa. He te mau ʻilo ai ʻa e loloto hoʻo ʻofa kiate kimautolu. Pea ʻilo ai hoʻo ʻofaʻi ʻa e maama angahala ko eni. Pea te mau ʻilo ai ʻa e moʻui. Ke ke tāpuaki mai ʻa e kamataʻanga ʻo e feohi ko eni. Fai atu ki hono ngataʻanga ʻo e pō ko eni mo e fakafeʻao ʻoku mau fai ʻi Siupeli. Pea ka hoko atu ki he ʻaho ʻapongipongi na, ke tau kau pē pea mo e ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻa hoʻo folofola pea tuku ke mau ongona. ʻOku ke folofola tonu mai kiate kimautolu. Pea tuku ke mau fanongo ʻo ongona ho leʻo. Leʻo ʻo e fakanonga. Tali ʻemau lotu ni. Tali fakataha ia mo kimautolu ni ʻoku mau haofia ʻa e fakafeʻao ʻo e pō ko eni. Lotu ia ʻoku mau fai ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu kakato naʻe kamata ʻaki e feohiʻanga ni, kae fai hoku fatongia ʻi he efiafi ni. Ka kimuʻa ke fai hoku fatongia, ʻoku ou tomuʻa ʻoatu ʻa e ʻofa mo e fiekaungā mamahi pea mei he Kolisi Tutuku pea mei Kuinisilani, Heleni kae ʻumaʻā ʻIkani, pea kia Lesieli, Henry, pea mo e fāmili, ʻi he tau fakafakafa ʻo tō ʻi homou loto fale. ʻOfa mai kau kolisi muʻa pea mei Kuinisilani, Semi Falekakala, Pita Siale, Peniani, Faifekau Sakalaia Sātui, ʻAlekisaneta Sātui, kae ʻumaʻā e kau faifekau tokolahi, ʻoku ke lotu ʻo uafi mo kinautolu, ʻikai te nau lava mai ka ʻoku fakaaʻu mai ʻa honau ʻofa kiate kimoutolu he ʻaho ni. ʻA ia tuku muʻa ke u foki ki hoku fatongia. Vahe mai kiate au ke u fai e kiʻi manatu melie. Pea ʻoku ou fakakaukau ko e ngaahi manatu melie ko ē naʻe fai pea mei he ngaahi failotu, fai mai he kau ako tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou. Ka ʻoku ou fakakaukau ke u foki au ia ki he fānau naʻa nau tutupu hake ʻi he kolisi. Koeʻuhi pē ko ʻenau ngaahi mātuʻa naʻa nau ngāue ʻi he kolisi. Pea ʻoku ou kole pē ke u kiʻi fakafofongaʻi atu ʻa kimautolu ko eni, te u kiʻi lau atu pē ʻa e niʻihi pē ʻo mau mei toʻu pē, ko e toʻu ki ʻolunga, ka te u lave ki ai, te u kiʻi lau atu pē ʻa e kiʻi niʻihi pea fakamolemole kapau kuo ngalo ha niʻihi, kuo kamata ke tau tutuku atu e manatu. He fakafofongaʻi atu ʻa Feke Kamitoni, Viliami Lomusiu, Taniela Moala ʻEua, Polose Keini Tonga, Palavula Kamitoni, Fifita mo Maile Tonga, Lopeline Tonga, ʻoku ʻi ai pea mo e niʻihi naʻe kei iiki ʻaupito, Veisinia, ʻEveline, Pauline Helu kae ʻumaʻā Silia, Stephen Kami, Niponi Fīnau, Kisione Fīnau, Talaiasi Kava, ʻAsinate Pehekia Taivei, Lopeti Sāmate, Tēvita Sāmate, Vikiane Teumohenga, Silia Pāongo, ʻUngatea Fonuakata, Samiuela Taufa, kae ʻumaʻā Sione Taufa, kei siʻisiʻi ʻaupito ko e hoa ia ʻo Lesieli. Lisita Taufa, Takai kae ʻumaʻā Kitione Palavi, Pehekia Vilipele, Vaiuku, Viniseni Tuʻipulotu. E niʻihi pē ia ʻoku ou manatu ki ai. Ka koeʻuhi ko e manatu melie ʻo e ʻaho ni, naʻa mau tutupu hake ʻi he kolisi, naʻe mahino pē e tuʻunga ʻo Siupeli kae ʻumaʻā Heleni. Ko e tamai ia ʻa e ʻapitanga ko Toloa. Pea naʻe mahino ʻaupitopito ʻena tokanga ki he kau ngāue, kae ʻumaʻā ʻa ʻenau fānau. Ko e taimi ko ia ʻikai ke loko lahi ha meʻa naʻe maʻu. Femolimoliʻi pē he kiʻi meʻa ko ē naʻe maʻu he siasi. Ka naʻe taimi naʻe fakalahi mai ʻa e ngaahi meʻa ko e ʻofa mai pea mei he kau misinale, ʻoku ou tui pē ko Melipoane ni, pea ʻoange ʻa e ngaahi fuʻu peili second hand, pea ʻoku vahevahe leva ʻe Heleni ki he siʻi ngaahi fānau ʻa e kau tiuta pea mo honau ngaahi fāmili. He kiʻi meʻi suka, meʻi laisi, vahevahe kiate kinautolu. Ka ko e anga ia ʻemau nofo ko e tamai pea mo e faʻē ʻi he ʻapiako. Pea ko e taimi lahi ko e tutuku ʻa e ako, foki e fānau ako ki honau ngaahi feituʻu mo ʻenau ngaahi mātuʻa, ka mau nofo pē he kolisi. Pea ʻoku ʻikai ke fai ai ha ngaahi meʻa ʻe fai he kolisi ki he longaʻi fānau. Ka ʻoku ou manatuʻi pē ʻoku ʻave mautolu ʻe Siupeli ki he fuʻu motololi ʻa e kolisi, mau ō kiʻi kai meʻakai laulea, mau kiʻi mohe ai. Ka ko e ngaahi meʻa kotoa ko ia, koeʻuhi ko ʻena tokanga ke tauhi e community, e kau tiuta kae ʻumaʻā siʻenau fāmili ʻi Toloa. Naʻa mau ʻiloʻi ʻe Siupeli ko e tangata naʻe ʻofa ʻi he ngaahi fāmili ʻo e kolisi. Pea hangē pē ko e fakatahatahaʻi ʻe Motuʻa Moa hono fanganga ʻo fakatapu ʻi hono lalo kapakau. Naʻe pehē pē ʻena ngāue pea mo Heleni he Kolisi ko Tupou. Ko e taimi ko ē naʻa mau hū ai pea mau movete leva, ʻalu leva e faʻahinga ia ki Tonga Hai. Faʻahinga ko ē naʻe poto ia, nau ʻalu nautolu ki Tonga Hai. ʻAlu atu e faʻahinga ki Kuini Sālote. ʻAlu atu e faʻahinga ki he ngaahi ʻapiako kehekehe pē. Ko kimautolu ko ē naʻe nofo ʻi Toloa, mau hū ai pē ki Toloa. Pea ko e fakakaukau ko ē taimi ko ia, ko e siupeli ko ē naʻa mau anga maheni heʻemau kei iiki, ko e tangata naʻe tokanga. Hū atu mautolu ki Toloa, ʻoku ʻi ai e foʻi laini kehe ia ʻo e ako he taimi ko ia. Pea kuo pau ke mau fai ʻe mautolu ʻa e tauhi e lao e kolisi, ʻa e fānau ko eni ʻa kimautolu e kau ngāue. He ʻikai te mau faʻifaʻiteliha kimautolu ʻi he lao e kolisi. Kuo pau pē ke mau tauhi e lao e kolisi. He ʻoku ou manatu he ʻaho ʻe taha naʻa ku 1976 naʻe fili au ke u matāpule pea u foki mai he tuku e pō ako, ko ʻeku lue mai ke u ʻalu ki homau ʻapi. Vakai ha kiʻi toenga haka. Pea ko ʻeku lue mai, ʻeku lele mai e kiʻi veeni ʻa Siupeli. Pea ʻoku takai hifo ʻa e meʻalele pea ne sio mai ko au pea u pehē mai Siupeli, Maili, ko e ʻalu ki fē? ʻAlu atu ki ʻapi ʻo vakai ha toenga meʻakai. ʻAlu pē ʻo kai, ka ke tala ki he matāpule ke toe moʻua koe. Ka ko e totonu ia mo e laine ia ʻo e taimi ko ē naʻa mau hū ai ki Toloa, naʻe tuʻu ai ʻa e tangataʻeiki puleako ko eni. Ko e taʻu 2012, ʻoku hiki atu ki Brisbane. Meimei ko e taʻu kotoa pē ʻoku telefoni ange ʻa Siupeli, Maile, ʻomai muʻa ha kiʻi kauʻi pele hena ke tō heʻeku kiʻi vesitapolo. Feinga maʻu pē ke ʻomai kiʻi kauʻi pele. He taʻu kotoa ke tō ʻa e kiʻi pele Siupeli. ʻA ha kiʻi foʻi ʻufi pea ʻomai muʻa ha kiʻi foʻi ʻufi. Ko e 2019 ko ʻeku manatu fakamuimui, ʻoku ou lava mai pea mo hoku hoa ki heni pea maʻu faingamālie ʻo ʻaʻahi atu ki he tangataʻeiki kae ʻumaʻā e fineʻeiki. ʻE fai ʻemau talanoa pea mau hū mai ki tuʻa. Talamai ʻe Siupeli, hū mai ki tuʻa ke ta sio he vesitapolo. Pea mau hū atu ki tuʻa. Pea ko e hū atu pē ko ē ki tuʻa ʻoku pehē mai ʻe Siupeli, Maile, sio ki he ko e fuʻu lula, lula. Pea kuo ʻosi mākaʻi ai e vaha. Ko e lula ē ʻo e vesitapolo. Kuo pau ke tō ke hangatonu. Meʻa kotoa pē ʻoku hangatonu. Ko e ʻuhinga kae maʻu e fakaʻofoʻofa. Ko e taimi ko ē naʻa ku foki ai ki homau ʻapi pea u fakakaukau loto. Teʻeki pē ke liliu e tangata ni pea mei he kuohili. Pea aʻu eni ki heʻene retire, ʻoku kei tuʻu pē he meʻa ko ē naʻe mahuʻinga. Totonu e meʻa kotoa pē. Kau talanoa ki he taimi ko ia ko e ʻasemipilī, kapau te mau hū ki he ʻasemipilī he pongipongi pea ʻoku ʻi ai pē kau tala tuʻutuʻuni kimuʻa, te te fanongo pē kita ʻoku kei muhumuhu pē, ʻi ai pē kiʻi muhumuhu ʻa e kolisi. Ko e taimi ko ē ʻoku lea mai ai e puleako, pea ʻoku te fanongo leva, ʻoku longotai ʻa e meʻa kotoa pē. Ko hono fakaʻapaʻapaʻi ia e fānau ako, pea mahino e tuʻunga ʻo e puleako. ʻA e meʻa naʻa ne mateaki, tuʻu he totonu pea mo e tauhi e lao e kolisi. Ko e manatu melie ʻoku ou fai ki he tangataʻeiki ʻi he ʻaho ni. Ka koeʻuhi ko e ʻaho ko ē naʻa ku foki ai pea mei hono ʻapi, pea u pehē loto pē. Kapau ʻoku fakaʻofoʻofa e meʻa ko ē ʻoku tau sio ki ai. ʻA eni kiʻi vesitapolo. Huanoa e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tau lava sio ki ai. Ko e meʻa ia ʻoku fakamuimānoa ko ē he ʻaposetolo. Ko e meʻa ko ē ʻoku hā mai, ʻoku fakataimi pē. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai hā mai, ko e meʻa ia ʻoku lau ʻitāniti. Fakafetaʻi ʻa e ʻoku lau male, Sione Siupeli Taiamoni Taliai. Mālō e maʻu moʻui. Mālō e maʻu akonaki. Pea mālō ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ke fai kiate kimautolu ʻi he kolisi, toʻu ako, lauʻi toʻutangata e toʻu ako, naʻa ke hanga ʻo fakahinohino kiate kinautolu e moʻui. Pea ʻoku ou tui ʻoku nau pukenima e meʻa ko ia ko e koloa ia. Te nau fononga mo ia ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻenau moʻui. Ko ia e tatau pea mo e ʻofa atu, tangataʻeiki faifekau, ʻemau ʻofa lahi atu kiate koe, ʻe moʻoni, moʻoni ko e tāpuaki ʻo e toʻu ako, pea mo e toʻu ako ʻa e fānau naʻe ako he Kolisi ko Tupou, heʻikai pē ke ngalo ʻa e tōkaki naʻa ke fai ki he ngaahi moʻui kotoa ʻa e tamasiʻi ako he Kolisi ko Tupou. Ko ia ʻemau ʻofa, fakatauange ke tāpuekina mai kimoutolu Hēleni, Haʻamai Kani, Lesieli, Henry mo e fāmili, ʻomai ʻa e nonga pea mo e fiemālie ʻoku mamaʻo he tatae ʻo e tamai kotoa pē. ʻIo, kuo ne tau e tau lelei, kuo ne lavaʻi e fakapuepue, pea kuo ne tauhi pē e tui totonu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. Tuʻa ʻofa atu. Potu folofola te tau fanongoa, toʻo ia mei he tohi ko Koheleti, vahe hono 3, veesi 1 ki he 14. Ko e meʻa kotoa ʻoku ai hono taimi. Ko e meʻa kotoa ʻoku ai hono taimi, pea mo hono ʻaho kotofa ki he feinga kotoa pē ʻi he lalo langi. Ko e ʻaho ke fanauʻi, mo e ʻaho ke pekia. Ko e ʻaho ke tō, mo e ʻaho ke taʻaki ʻa e meʻa kuo tō. Ko e ʻaho ke tāmateʻi, mo e ʻaho ke faitoʻo ke moʻui. Ko e ʻaho ke holoki, mo e ʻaho ke langa. Ko e ʻaho ke tangi, mo e ʻaho ke kata. Ko e ʻaho ke tengihia, mo e ʻaho ke meʻe. Ko e ʻaho ke laku maka, mo e ʻaho ke tufi maka. Ko e ʻaho ke fāʻofua, mo e ʻaho ke fakaʻehiʻehi mei he fāʻofua. Ko e ʻaho ke kumi, mo e ʻaho ke tuku ke mole. Ko e ʻaho ke tauhi, mo e ʻaho ke liʻaki. Ko e ʻaho ke hae, mo e ʻaho ke tuitui. Ko e ʻaho ke sīlongo, mo e ʻaho ke lea. Ko e ʻaho ke ʻofa, mo e ʻaho ke fehiʻa. Ko e ʻaho ʻo e tau, mo e ʻaho ʻo e melino. Ko e hā ʻa e ʻaonga kiate ia ʻoku fai ʻa e meʻa kuo ne ngangau ai? Naʻa ku sio ki he fītaʻa, ʻa ia kuo tuku ʻe ʻElohimi ki he hakoʻi tangata, ke nau fakaongosia ai. Tā kuo ne ngaohi kotoa ke fakaʻofoʻofa ʻi hono kuonga. Kae ʻumaʻā kuo ne ʻai ʻa ʻitāniti ki honau loto. Ko ia ai, ʻoku ʻikai lava ʻe he tangata ke mahakulea ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe ʻElohimi, mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. Kuo u ʻilo ʻoku ʻikai ha lelei ʻi he nofo, ka ke te fiefia mo fai lelei lolotonga ʻete moʻui. Ka ko eni foki, ko e kai mo inu ʻa e tangata kotoa pē, mo ʻene ʻilo lelei ʻi heʻene ngaahi ngāue kehekehe. Ko e meʻafoaki ia ʻa e ʻOtua. Kuo u ʻilo, ka ʻilonga ha meʻa ʻoku fai ʻe ʻElohimi, ʻe ʻi ai ia ʻo taʻengata. ʻE ʻikai fakalahi atu ha meʻa, pea ʻikai toʻo mei ai ha meʻa. He kuo fai ia ʻe ʻElohimi, koeʻuhi ke tō hono ngeia kiate kinautolu. ʻĒmeni. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai, ko e 481 himi, 481 ke tau hiva. Faingofua ke lotu ʻo ka tokolahi, ko houʻeiki ke poupou, he tuʻi ke hapai, ke ke Taniela toʻo ho matapā, hanga ki Selusalema, lotu tokotaha. Fono kia Taniela, tapu ke ne lotu, ke ne punou hifo leva ʻo fai ke tuʻo tolu. Hono ʻikai nai pehē ʻa e kau toʻa ʻi muʻa, naʻa nau tuʻu pē he malele taukave maʻa e ʻOtua. Veesi fakaʻosi. ʻA ʻe mate naiafē honau ongoongo, ʻenau tuʻu taʻemanavahē mo ʻenau loto tō. Ke Taniela toʻo ho matapā, hanga ki Selusalema, lotu tokotaha. Veesi ʻoku manako hoku loto ke fakafofongaʻi ʻaki ʻa e failotu mo e manatu melie ʻa e Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia, toʻo pē mei he lēsoni naʻa mou meʻa mai ki ai. Tohi Koheleti, pe ko e tohi ʻa e Tangata Malanga, vahe 3, pea ko e veesi hono 14. ʻOku pehē ni hono fakalea: Kuo u ʻilo, ka ʻilonga ha meʻa ʻoku fai ʻe ʻElohimi, ʻe ʻi ai ia ʻo taʻengata. ʻE ʻikai fakalahi atu ha meʻa, pea ʻikai toʻo mei ai ha meʻa. Pea kuo fai ia ʻe ʻElohimi, Koeʻuhi ke tō ʻa hono ngeia kiate kimoutolu. Let me just read our text for this evening as we, the ministers of the Uniting Church, represent the devotion of the Uniting Church in Australia, and it will be in Tongan. But let me read for us the verse in English. Ecclesiastes chapter 3 and verse 14. I know that whatever God does endures forever. Nothing can be added to it, nor anything taken from it. And God has done this so that all should stand in awe before him. Te u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tuku muʻa ke u fakatapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini ʻo Tonga, ʻa Kuini Nanasipauʻu, neongo te ne toki hāʻelea hotau Saione ʻi ha houa mei heni. Ka koeʻuhi ʻoku ʻalu eni ʻi he ngalu ope pea mo e ngalu ʻea, ko e Kuini ʻofeina ʻo Tonga te ne hāʻelea ʻa ʻetau ʻaho he pō ko eni. Pea tuku ke u hūfanga atu. Talamalu kakato. Talamalu kakato e fonua pea mo e lotu kuo aofaki ʻe he faifekau naʻe taki muʻa lotu ʻi he failotu ʻa e Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia. Helen, there is a vacuum in the Uniting Church now. Because Siupeli made the Uniting Church in Australia look like the Free Wesleyan Church of Tonga. Through his commitment to the Lord Jesus Christ and following his predecessor, the late Reverend Doctor ʻAmanaki Havea, he drew and paved the way for generations of Tongans who have found the Uniting Church their home. And I want to say that to you, Heleni, thank you very much. To Ikani, to Lesieli, and Henry, your families. You have sacrificed so much so that Tongans in Australia, whether they were from the Free Wesleyan Church of Tonga or other traditions, will find the Uniting Church a home for them today. And I want to thank you for that. I am a recipient of someone who did not go to Tupou College, nor grew up in the Free Wesleyan Church of Tonga. But I have learned from Siupeli what the core of the church is and the values of Tongans in many, many ways. I chose this verse because this is the verse he said to me over many years of journeying with him. You heard from Lauleti. The Uniting Church declared the church a multicultural church in 1985. Good aspiration. The church didn't have an idea what it means. But Siupeli ʻAmanaki in 1987, and through the president of the Uniting Church in Australia then, decided to form a gathering of Tongan people who have come from the Free Wesleyan Church of Tonga and have found the Uniting Church, the church to nurture them in their Wesleyan faith. So I'll leave the English language by reminding you of what the verse he told me to remember. I know that whatever God does endures forever. Nothing can be added to it, nor anything taken from it. God has done this so that all should stand in awe before him. Ko e tangataʻeiki faifekau mālōlō, ʻikai ke tau lava ʻe kitautolu ʻo makupusi ʻa ʻene ngaahi koloa kuo tō ki he laumālie ʻo Tonga. Pea te u tukuange ʻa e ngaahi koloa ʻa Kolisi Kutupou. Mou ʻosi meaʻi kimoutolu. Te u tukuange pea mo e koloa ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. He mou ʻosi meaʻi kimoutolu. Ka tuku ke u fakafofongaʻi atu ʻa e Palesiteni ʻo e Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia. Naʻa ku laveʻi naʻa ku talanoa mo ia ʻa Faifekau Sharon Hollis. Naʻa ne talamai ʻe ʻi heni he pō ni. Naʻa ku laveʻi naʻe ʻi heni moderator ʻo Victoria, Tasmania, ʻa David Fotheringham, ʻanenai pea ʻoku mahalo kuo ne foki. Ka tuku ke u fakafofongaʻi atu e kau Tonga ʻoku nau nofo ʻi he Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia, ʻoku mau inu melie ʻi he koloa kuo hoko e tamai ko eni, te u ui ʻe au ko e pēteliake, pe ko e sangato. He ko ʻene moʻui, naʻa ne līʻoa moʻoni maʻa e ʻOtua. Ko e veesi eni naʻa ne akonekina ʻaki au, pea ʻoku ou faʻa ʻalu ʻeva kanaua mo Heleni, ʻoku ou ʻalu maʻu pē mo Lina pea u foki mo ʻeku tohi pea ʻoku ou foki mo e ngaahi fuʻu print out. Naʻe ʻikai ko e kau toloa pē naʻe ʻi ai ʻa hono fafanga ʻe Siupeli. Naʻe lave ai e motuʻa Tonga High School ko eni. Pea ʻoku tuʻu lave e kau ʻOtele. Lave e kau Sā Soane, Sā Mele. Naʻe fokotuʻu e konifelenisi ko eni ʻa e Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia maʻa e kakai Tonga, ko hono taʻu eni ʻe 37. Ko e ʻuluaki sea eni, pea u hoko atu ai au, pea ko e sea pē ʻe tolu, Fekeuhi Kamitoni, ʻi he fuʻu taʻu ko eni 37. Ka ko e huituʻa eni e konifelenisi. Mou meaʻi ʻe kimoutolu te u lave ki ai. Taimi naʻa na faifekau ai ʻi Mount Waverley Uniting Church. Pea tānaki atu e fuʻu kau hiva mei heni. Mo ha taha pē ʻoku fie hiva. ʻE he tangataʻeiki. ʻA ko e fuʻu hiva pea fai hiva pē faifekau Fekeuhi Kamitoni. ʻO faʻu e foʻi CD ʻoku mou tā holo homou kā ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ui ko e Tonga Sings in Melbourne. Ko e ngaahi konga ia ʻo e ngaahi tokonaki kuo fai ʻe he tangataʻeiki. Ko e meʻa ko ē ʻoku mou meaʻi, kapau ʻoku aʻu atu kiate kimoutolu, ko e meʻatokoni fakaʻaho ʻa e kakai Tonga ko ia ʻi he Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia, ʻoku ui ko e ʻOho Fononga. Kamata eni, kuo mei aʻu eni ʻo taʻu ʻe 30. Ko e fakahingoa ʻa e meʻatokoni fakaʻaho ko eni ʻe he tangataʻeiki faifekau ko eni kuo pekia. Pea kuo hoko e ʻoho fononga he ngaahi ʻaho ni, kuo toʻo he Pasifika TV pea mo e Letiō ke ngāueʻaki e ʻoho fononga fakaʻaho, ko e meʻa tokoni ia, pea ʻoku ʻave ai pē ko e ngaahi koloa eni ʻa e Siasi Fakatātā ʻo ʻAositelēlia mei heʻetau tamai ko eni ʻoku tau ʻi heni ai he pō ni. Ko e veesi ko eni naʻa ku lau atu, he ko e tokotaha siupeli, ko e tokotaha faitotonu, tokotaha hangatonu. Kiate au te u tala loto fakafoʻituitui pē. He naʻe mole ʻeku tangataʻeiki lolotonga ʻoku ou feinga ke u nofo heni. Pea naʻa ku sio kia Siupeli, ʻoku hangē pē ko e fofonga ʻeku tangataʻeiki. Naʻe faifekau pē ʻeku tangataʻeiki. Pea ko ʻene tōkaki naʻe fai, naʻe hangatonu. ʻIkai ke u ako ʻe au ha meʻa ʻi he sea ʻo ha konifelenisi, ka naʻa ku ako pē meia Siupeli. ʻIloʻi pē ʻe Heleni pea mo Siupeli, naʻa mahiki sene, matā maʻu pē pea vakai. Siupeli, from all of us who had never tasted being a Tupou College student, and from all of us who didn't grow up in the Free Wesleyan Church of Tonga, let me say to you that we have learned and witnessed a lot from you. ʻIkai ko ha taimi eni ia ke fai ha malanga. Ko e taimi ke fai e talaloto. Pea te u fakafofongaʻi atu e kau faifekau kotoa pē ʻi he Siasi Fakatātā ʻo ʻAositelēlia. ʻOku ou laveʻi ʻe ʻi heni ʻa e palesiteni foki e Siasi Fakatātā, fakapapauʻi te ne ʻi heni ʻapongipongi, ʻi heni mo e palesiteni fili e Siasi Fakatātā ʻo ʻAositelēlia, ʻi heni mo e kau moderator, ʻi heni mo e moderator New South Wales ACT. Ko e mau fetulituli mai Heleni ke fakahā atu kiate kimoua pea mo fānau pea mo fāmili, how much we owe you as a church. Siupeli made the United Church the church that is based on scripture, turning the truth of God into a place of welcoming and a place of inclusiveness. He told me one day, ʻIlo Kioa, ʻoku tau ʻai ʻa Sīsū ʻi he taimi lahi ke fāsiʻi, neongo ʻoku tau taukaveʻi ia, ka ke taukaveʻi ke lahi. He te tau ʻiloʻi ʻetau faitotonu ki he totonu fakaʻotua, tā ko e ʻofa ʻoku anuanu ai ʻetau moʻui. Tatau atu pē mo e fofonga siʻi kau faifekau, kau sētuata, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau mēmipa ʻo e Konifelenisi ʻa e Kakai Tonga. ʻI heni ʻa e Sea lolotonga, Fekeuhia Kamitoni. Pea ʻoku toe lotu foki mo e faifekau ko ia ʻo Canterbury United Church ke toe fakafofongaʻi pē ʻi he failotu ko eni mo kimautolu kotoa. Te u fakaʻosi ʻaki e kiʻi talaloto ko eni. Naʻe taimi naʻe fiemaʻu ai ʻe Canterbury ha faifekau ke tokoni ʻi he vahaʻa taimi ʻo Loni pea mo Fekeuhia Kamitoni. Pea naʻa ku ʻalu ʻo kole kia Siupeli mo Heleni ke tuku mai muʻa ha kiʻi taimi ke na full time whilst they were retired in the church remembers that. Years of growth, that is the fruits of that is seen today with the present ministry that Salesi is doing here in Canterbury, from all of us. Folau ā Siupeli, te mou ʻai e lea ko ia ʻa Sīsū ki heʻene kau ākonga, kapau ʻoku mau ʻofa ʻia koe, pea mau ʻofa ʻo fai ki ho loto. Ke mau fai ki ho ngaahi fakahinohino, pea mau fai ki ho talatalaifale. ʻOtua ʻofa, leveleva ʻa e fakahohaʻa. Kau tatau atu, pea ʻoku ou kole ki he faifekau, ʻoku ʻi heni ʻa Tēvita Holani, kātaki mai ʻo sipela ʻetau himi fakaʻosi. Pea te u kole atu ke tau tali lotu, pea ʻosi ko ia pea tau toki kelesi. Tau hiva kotoa pē he ngaahi veesi. For those who are able, you can stand, and those who are unable, you remain seated. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe lotosiʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni, tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liliu ia. Neongo pē maumau he taʻu he ngoueʻanga, mate fanga manu, mole falalaʻanga, ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liliu ia. Neongo pē e maumau he taʻu he ngoueʻanga. Kātaki ʻo meʻa pē ʻi ʻolunga, kuo fakahoko mai kuo hāʻele heni ʻa e Taʻahine Kuini. Te u kelesi atu, pea mou meʻa fakapapau ke tau talitali hāʻele. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu ʻi he pō ni pea ʻo ʻanahili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ki he faifekau, mo e kau faifekau, mo e siasi fakatahataha ʻi he tataki ʻa e lotu ʻo e efiafi ni, fakatulou atu ʻa houʻeiki, mo e toʻu pea mo e pekia. Tolu mou toki meʻa mai, talitali lelei kimoutolu ki he efiafi ni. Tau talitali ʻa e ki he hāʻele, tau ngāue failotu, tataki ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pea mo e Sekelitali Lahi, kau Kolisi Tutuku. Mālō ʻaupito. Ko e tonu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he Tama Tupou Ono, Tuʻi ʻo Tonga. Tapu atu ʻEne Kuini, Kuini Nanasipauʻu, Kuini ʻofeina ʻo Tonga. Tapu atu ki he Talafekau Lahi Leʻoleʻo, mo ʻene kau ngāue. Tapu atu mo ki he loto, ka maʻu ʻi lalo, mo kinautolu ʻoku haʻi ai e ngaahi fatongia ʻo e fonua. Tapu atu ki he Tangataʻeiki Palesiteni, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻi Tonga. Faifekau, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, pea mo hono hoa. Tapu atu ki he Sekelitali Lahi, ko e Pule ʻo e Kolisi Ko Tupou, pea mo hono hoa. Tapu atu ki he kau faifekau kotoa pē, tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Tuku ke fai e tapu mavahe ki he pekia. Faifekau Siupe Taiamoni Taliai. Tapu atu Heleni mo e fānau, fanga makapuna. Tapu atu ki he siʻi kāinga kotoa pē ʻo e tangataʻeiki faifekau ʻoku nau ʻi heni pea mo kitautolu. Kae ʻumaʻā e kāinga kotoa pē tau lōnuku ʻi he pō ni, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku nau kau mai he ope ke fakamāvae fakaʻosi pea mo e sevāniti ʻa e ʻOtua. Mo ke loto, tatau mo e hā e fiefia ʻa e Vahefonua Vikatōlia, ʻe toe meʻa mai e Taʻahine Kuini ʻo Tonga ki he vahefonua. Kei tuʻu pē ʻa e ʻapiako MLC naʻe fai ai e maʻimoa. ʻOku kei loto vela māfana pē siʻi kau misinale, kae ʻumaʻā honau ngaahi fāmili, he hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio 2018 ke siʻi ʻaʻahi ko e ʻofa mai kiate kinautolu. ʻI he efiafi ni ʻoku ongo moʻoni ki homau loto ʻa e laumālie lelei ʻa e feituʻu na. ʻOfa mo afeitaulalo ʻi hono tokangaekina ʻe he Fale ʻo e Hau ʻo e fonua ʻa e fakamāvae mo e faifekau ko Siupeli Taiamoni Taliai. Fakafofonga atu ʻa Heleni kae ʻumaʻā e fāmili, siasi kae ʻumaʻā e kāinga Tonga kotoa pē ʻoku ʻi heni, ʻa e talitali loto fiefia mo houngaʻia mo e fakafetaʻi. Mo ke loto, tuku pē muʻa ke fakahoko atu ki he polokalama ʻo e efiafi ni. Hili pē fakahohaʻa, fakahoko leva e failotu ʻa e Konifelenisi Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Hili ko ia, ʻoku ʻi ai e kiʻi polokalama fāmili, niʻihi ke fai pē hanau manatu melie. ʻE faingamālie ai ki he kau hiva ke faʻa ngāueʻaki pē ʻe he tangataʻeiki mei Canterbury Uniting Church. ʻE toe fakamāʻopoʻopo pē ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻa e polokalama ʻo e pō ni. Fakaʻofoʻofa atu, ʻEiki, ke ke tāpuekina e ngāue ʻo e pō ni ke ʻoʻona ʻa e kolōlia, fai e meʻa ʻo e koloa. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, kuo ne ʻi ai kitautolu, hangē ko ʻene talaʻofa ʻi he taimi kotoa pē, ʻi he feituʻu kotoa pē. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he faingamālie, fai atu e fakaʻapaʻapa maʻa e ʻEiki Siupeli Taiamoni Taliai. Toka pē kae fakakakato e fatongia, mau ō mo fiefia ke kau fakataha he fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. Mau ʻi Lafoʻou ka mau matangi mālie, kuo talamuʻa ʻaofaki e ngaahi fakatapu ʻeiki ʻo e fakatahaʻanga ʻo e fāmili. Kau kole pē ke u fakatapu atu ki Hoʻo ʻAfio, Kuini ʻo Tonga, Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā nautolu muimui folau mai mei Kenipela, mei he ʻōfisi konisela. Tapu atu ki he kau faifekau, tapu ki he faifekau ʻo e Potungāue ni, kae ʻumaʻā hono kāingalotu, kau faifekau ʻo e Uniting Church, mo e ngaahi fāmili. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻi he ngaluʻea mo e ope, ke fai ʻenau pōpoaki tuku mo e fie kaungāmamahi ʻEleni, kae ʻumaʻā e ʻIkani mo e toenga ʻo e fānau pea mo e fāmili. Ko e failotu ena ʻe ʻEne ʻAfio, pea mo e siasi, pea mo e konifelenisi. Pea ʻoku fakamalumalu ai ʻa e ngaahi vahefonua mo e ngaahi kautaha ako tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻOku fai kātoa fakataha pē ʻa e fatongia ko eni. Ki heʻene pule ʻo e kolisi, ʻApi ko Toloa. Pea ki heʻene kaungāngāue ʻo Siupeli, siʻi Paula kae ʻumaʻā Jennifer, mo kimoutolu kotoa pē ʻa e kaungāngāue mo Siupeli Toloa. Ko ʻetau failotu pē eni. Ki heʻene kau ako tutuku ʻo e Vahe Vikatōlia, pea ʻoku meʻa mai ʻa e kau ako tutuku mei he ngaahi vahefonua. Ne mau fakafeʻao mai pē mei Tonga, Nuʻusila, ʻAmelika. Pea fakamāʻopoʻopo mai e fatongia ʻo e siasi mo e ako tutuku ʻi he failotu ʻo e efiafi ni. ʻOku ʻi heni ʻa e Palesiteni mo e Tokoni Palesiteni ʻo e Kautaha Ako Tutuku Vikatōlia, mo e faifekau ʻo e vahefonua, mo e sekelitali ʻo e vahefonua, ke mau fakafofongaʻi atu pē ʻa e fatongia ni. ʻEleni, ʻoku ʻofa mai ʻa e siasi. ʻAfio heni e Taʻahine Kuini ke fakafofongaʻi e fonua, Fale ʻo Tupou. Pea ko e siasi mei he potu kotoa pē ʻi Tonga pea mo muli, ʻoku tuku kotoa mai honau loto mo ʻenau lotu ʻi he efiafi ni. Ko ʻemau lava mai ko e fakafofonga pē. Fakafofonga pē. Kimui hena e kau ako tutuku ʻo e vahe ni, mo e kau hiva, mo e siasi. Pea fakaongo mai e kakai ʻo e siasi mei he ngaahi potu kehekehe. Ke hūfia, pea fai e fakafetaʻi, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni. Te u kole ke fakaʻatā muʻa ʻa e faingamālie ko eni ki he kau faifekau ke nau tataki kitautolu, ko ʻetau failotu kotoa pē eni ʻo muimui atu ʻi hoʻo ʻAfio, pea mo e siasi, mo e ako tutuku mei he potu kotoa pē ʻi māmani. ʻE kamata ʻetau failotu. Mālō. Ko e ʻuluaki himi ʻetau fakamāvae pea mo Sipeli Taiamoni Taliai. Ko e 545 ʻo e himi. 545. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi. Tuku hoʻo ilifia. Ke sātai pē ʻa Sātai. Teʻeki liliu ʻa ia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi he tangata ke tangi pē ʻo toʻe. Pea ʻoku ne ʻukuma mo fakamaʻumaʻu ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e maʻu. Kae huanoa kitaua ʻoku ta maʻu ʻi langi. Tiata paletuʻa ke ta falala ai. Taʻataau ke ta hanu, ke fakatuʻakovi, ʻe ʻikai tō ha manu taʻe te ne ʻafio. ʻOku ne fakateunga ʻa e lili ʻo e vao, meʻakai ki he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe, kae huanoa kitaua siʻene fanga pele. ongo pē maumau, he taʻu he ngoueʻanga. Mate ʻa fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au pē te u loto lahi, ko au pē te u fiefia. Ke sātai pea sātai, teʻeki liuaʻia. Fai hotau fakalotolahi ʻi he folofola, taha ʻo e ngaahi Saame, ko e Saame 46, ʻuluaki ki he 7, pea ʻe lau atu ia ʻi he lea fakapilitānia. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore, we will not fear, though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. And though the mountains shake in its swelling, there is a river whose streams shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacle of the Most High. God is in the midst of her. She shall not be moved. God shall help her in the break of dawn. Nations rage, kingdoms fall. He utters his voice, and the earth melts. The Lord Almighty is with us, the God of Jacob is our refuge. Amen. Lēsoni hono ua, ʻa ia ʻi he Kosipeli hono hiki ʻe Sione, 14 e vahe, lau mei hono ʻuluaki ʻo tuku ki hono fitu ʻo e konga. Sione 14, ʻuluaki ki he 7. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto. Tui pīkitai ki he ʻOtua. Tui pīkitai foki kiate au. He ʻapi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga. Ka ne ʻikai, pehē kuo u tala kiate kimoutolu. Ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu ha potu moʻomoutolu. Pea neongo te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, ka ʻoku ou toe haʻu pē, te u maʻu kimoutolu kiate au. Koeʻuhi ko e potu ʻoku ou ʻi ai, ke mou ʻi ai foki. Ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo hono hala. Pea lea ki ai ʻa Tōmasi, ʻEiki, ʻikai te mau ʻilo pe ko hoʻo meʻa ki fē. Te mau ʻilo fēfē ai ʻa e hala? Pea folofola ʻa Sīsū ki ai, Ko au pē ko e hala, pea mo e moʻoni, mo e moʻui. ʻIkai haʻu ha taha ki he Tamai, ka ʻi heʻene fou ʻiate au. Ka ne mou aʻusia ʻa e ʻiloʻi ʻoʻoku, pehē te mou lau ʻilo mo ʻeku Tamai. Pea kuo mou kamata eni ke ʻilo ʻa ʻEne ʻAfio, pea kuo mou mātā ia. ʻĒmeni. Folofola himi hono ua ko e 529, ko e taha e ngaahi himi manako ʻo e tangataʻeiki e kau mālōlō kuo ne siʻi toka ʻi hotau lotolotonga, Sipeli Taiamoni Taniai. Ka matangi ʻo peau ʻa tahi he moʻui ia, te u hūfanga he ʻOtua ʻi he malu hono nima, te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. Lolotonga ʻeku fua he kolosi kuo hili, mamahiʻi au he ʻOtua, tauhi ʻene tamasiʻi, te ne fufū au hono ʻaofinima. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi ē, ʻoku mau hūfanga atu ʻa e toʻutangata fulipē ke nofo ki ho malu. Teʻeki ke fanauʻi mai ʻa e ngaahi fuʻu moʻunga, teʻeki ke fokotuʻu ʻa e ngaahi langi, talamai ko koe pē ʻa e ʻOtua. ʻOku tatau ha feitaʻu pea mo ha foʻi ʻaho. Hangē pē ha talanoa ne lau, pe ko ha uasi he pō. Ka ko e meʻa ki he kakai ni, teʻeki ke fuoloa, ʻoku ke fakafoki mai ke mau nofo pē ʻi faʻitoka. Hangē ni ʻa e kāinga ʻoku mohe maʻu ni, ko e fā ʻa e ngaahi teleʻa, pea mau ʻauhia atu, pea mo ʻemau ngaahi meʻa. Ko homau tuha pē ia ke lau kimautolu ko e mohuku ʻa ʻemau ʻosi vave, ko e pongipongi ʻoku mau tupu, ka ko e efiafi ʻoku mae. Taʻemaliliu pē ʻa e ʻAfiona ko Satai, pea taʻemole ho ngaahi taʻu. Ko koe te mau ʻilo ai ha nofoʻanga ʻoku maʻu. Ko e lau ia ʻa e Saame, ko e hūfanga ʻa e ʻOtua mo ha mālohi. Ko e tokoni ki he mamahi, mātuʻaki ofi. Ofi ia ʻa e ʻAfiona ki he tangata meʻa vaivai. Lau monū ai pea lau tāpuaki homau faʻahinga, he ʻoku tafe sinoʻi vai ʻa e tāpuaki pea mo e monūʻia kiate kinautolu ʻoku nofo maʻu ʻi he ʻAfiona. Tala mai, ko ia ʻoku nofo maʻu, ʻoku faifua, pea fua lahi, pea ka māvae mo au, ʻoku ʻikai te mou faʻa fai ha meʻa. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie, koeʻuhi ko e ngaohi tangata ʻa e ʻAfiona. Tuʻunga ngai ʻa ʻemau fakamālō. Tuʻunga ngai ʻoku hāʻele ai ʻe he Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, pea mo e Fale ʻo Tupou, koeʻuhi ko e tangata ʻi he funga tangata. Ko e koloa ʻa e ʻAfiona naʻa ke faiteunga ʻaki ʻa e ngaahi talēniti pea mo e mafai. Monūʻia ai ʻa e fonua ʻi he teke ako, koeʻuhi ko e maʻimoa ʻa Falelahi. Mau fakafetaʻi, ko e tamaioʻeiki naʻa ke hanga ʻo ngaohi ke fakatoumataʻu ʻa e fai fatongia ʻi he lotu pea mo e ako. ʻIo, ko e tangata naʻe fotu ʻa e ngaahi tāpuaki pea mo e mafai naʻa ke faiteunga pea mei Nafualu ʻo hoko mo Toloa. Lava ʻa e fai ngāue pea mo e fai fatongia. Taʻu ʻe 98 naʻe fononga ia. Naʻe fakakoloa mo faiteunga pē ʻe he ʻAfiona. Lau monū ai mo lau tāpuaki siʻi Hēleni, pea ke ʻomi ai ʻa e ngaahi tofiʻa ke fai ʻaki ʻa e fakahikihiki mo e fakalāngilangi ʻOtua. Fai pē ʻa e ngāue naʻe faitangi pē ʻi he ʻaho pea mo e pō. Taumaiā ʻoku puli ki he ngaahi toʻu tangata, ʻa kinautolu naʻa nau ngāue fakataha ʻi he hiki hake ʻa e ako ʻi Tonga. Taʻimālie ai ʻa e ngaahi loto fale ʻo e ngaahi fāmili ʻo e ngaahi vahefonua. ʻI ai ai hono kau faifekau naʻe teuʻi ʻe he tamaioʻeiki ko ē. ʻI ai hono kau palesiteni, ʻi ai hono kau ngāue ʻi he tapa kehekehe ki tōkanga mo ngātai, ki he malaʻe sipoti, kae ʻumaʻā ʻa e mūsika pea mo e hiva. Manumanumelie ʻa ʻene toka, he naʻe fai kotoa pē ʻaki ʻa e ivi pea mo e kelesi pea mei he ʻAfiona. ʻIkai te mau lau ki he ngaahi tuʻunga naʻa ke fakalakalaka ai ʻa ʻene moʻui. Naʻa ne hoko ko e faiako. Naʻa ne hoko ko e tiuta lahi. Naʻe lōua e fatongia pea taulua. Naʻa ne hoko ko e puleako mo e sekelitali lahi ʻa e konifelenisi. Ka naʻe ifo pē ʻa e toʻo fatongia he ko e kakai naʻa nau hūfanga atu ki he ʻAfiona. ʻIo, fiefia ai ʻa e houʻeiki kolisi tutuku. Fai ʻa e manatu melie, koeʻuhi he naʻe tā fakaʻingoʻingo ʻa ʻenau moʻui ki ha taki naʻa ne tala ʻa e fatongia. Pea fai pē ke ikuna, fai pē ke lava. He ko e tangata naʻe tā fakaʻingoʻingo ke moʻunga pē ki he loto. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi he naʻe ʻi ai ʻa e palesiteni ʻo e siasi, kae ʻumaʻā e sekelitali lahi, ka ko e puleako ʻo e Kolisi ko Tupou. Fakaaʻu mai ʻa e ʻofa ʻa e konifelenisi. Fakaaʻu mai ʻa e ʻofa ʻa e houʻeiki kolisi tutuku. Nau meʻa mai pea mei he ngaahi vāhenga, mei he ope kae ʻumaʻā ʻi Tonga ʻEiki. Koeʻuhi ko e manatu mai ki he kai melie naʻe fai teunga he ʻAfiona, Siupeli Taiamoni Taliai. Mau salute ʻa e siasi, kae ʻumaʻā e kāinga, kaungā ngāue, hoʻo kau ako, hoʻo kau faifekau. Naʻa ke teuʻi kimautolu ke mau ʻaonga pē ʻi ha potu pē, pea ʻoku mau fakafetaʻi. Mau lava mai, mau kau fakataha pea mo e Kuini Fehuhu, ʻa ia ʻoku ne hāʻelea ʻa e pō ni ke fakahoko mai ʻa e ʻofa ʻa e Tonga kotoa pē. Ko eni ia e tahaʻi tangata ʻi he funga tangata. Naʻa ke fai teunga pea matamatalelei ʻi ha potu pē ʻoku ne ʻi ai. Holo ʻi Tonga pea mau ʻinasi ʻi he taimi ʻoku ne fakamatala ai ʻa e ngaahi himi ʻoku tau ki homau laumālie, pea hangē pē ʻoku mau hiva mo e kau ʻāngelo ʻi lokotolangi na. Tāpuaki ko ia ʻa e ʻOtua, fai ʻa e hiki fonua mai ki he fonua ni, ke kei fetaiaki pē ʻa e mau fekauʻaki pea mo e houʻeiki misinale naʻe fakalanga ange mei Vikatōlia, kae ʻumaʻā Siteni, pea mei Kuinisilani, ke fai ʻa e fai teunga ʻo e ako, teke ʻa e māʻimoa ʻa e fale ʻo Tupou, pea mau taʻimālie ai kimautolu ʻi he lolotonga ni, ʻi he tāvai naʻe fai ʻi he kuohili na. ʻEiki, tāpuaki mai, tāpuaki mai pea fakamonūʻia ʻa e teu ʻo e ngaahi fatongia, pea mo ʻemau malanga fakamāvae mo siʻemau tamai ko eni. Toka mai ha monū mo ha tāpuaki ki he fale ʻo Tupou kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, ʻikai fie fakangalo ʻa e houʻeiki nōpele kae ʻumaʻā e palēmia, pea mo e fonua ki Tonga. Pehē ki he ʻEiki Palesiteni kae ʻumaʻā e siasi. Pehē ki he houʻeiki kolisi tutuku kae ʻumaʻā e kaungā ngāue, mo kimautolu kotoa pē, ʻa e fāmili mo e kāinga, ʻoku mau fehokotaki kotoa pē, ʻo mau ʻinasi ko e fānau pē kimautolu ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi, mālō e maʻu koloa, ka ʻoku hounga ia. Fai ʻa e mau tatau pea mo e mau ʻofa. Tauange ke fakahekeheka ʻa ʻene folau ʻi he ʻaho ʻoku langimaʻa. Teuʻi ai homau laumālie ʻi ha folofola ʻe tō mo kimautolu ʻi he malanga tuku mo e fakamāvae ʻoku mau hanga ki ai. Tāpuaki mai pea fakamonūʻia ʻa e hokohoko atu ʻo e ngaahi polokalama, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai pea mei he ope, ke mau kaungā ʻinasi kotoa pē ʻi he tāpuaki ʻo e teu tangata ʻa e ʻAfiona. Toka siʻemau Tamai fakalaumālie, ke hoko ʻa e pō ko eni pea mo hono folofola. ʻOua naʻa faifai kuo puputuʻu homau loto, Ka mau tui pīkitai ki he ʻAfiona, kae ʻumaʻā kia Kalaisi. Lahi pē ʻa e ʻapi kuo ke teu, pea te ke toe liliu mai ke maʻu kātoa kimautolu ki hēvani. ʻApi ia ʻoku ʻikai hū ai ha fili, ʻapi ia ʻoku tuku ai ʻa e tangi pea huʻi ai ʻa e loʻimata pea mo e mamahi. Ka ko e feohi tuʻumaʻu pea mo e ʻAfiona, ʻe fai pē ia ʻo lauikuonga pea taʻengata. Maʻu atu ʻa ʻemau lotu mo ʻemau fakafetaʻi. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki e failotu ʻa e konifelenisi pea mo e ako tutuku. Hono 591 himi, tau toe hiva. Ko e ʻofaʻanga piki maʻu. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotu ē. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē. Lafi he fai mo e filifoki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻetau faʻa fekuki, siʻetau meimei humu ē. Oi, ʻe vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Te u maʻu ha tuʻi ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafaleʻia, Sīsū pē, Sīsū pē. Ke tau fakaʻosi. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kole ke u fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa ia ʻoku tau tui ʻoku ʻafio heni mo kitautolu he houa ko eni. Fakatulou atu Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga. Fakatulou atu ʻa e houʻeiki kotoa pē ʻoku meʻa heni. Pea pehē ʻa e fakatulou atu ki he uitou, Heleni, ʻIkani, Lesieli kae ʻumaʻā Henry, kae ʻumaʻā e fānau. Fakatulou atu ki he Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻoku meʻa heni, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi. Pea pehē ʻa e fakatapu mavahe ki he sevāniti ʻa e ʻEiki, Faifekau Siupeli Taiamoni Taliai. Toka pē. Kae tuku ke u fakakakato atu hoku fatongia kiate koe he pō ko eni. Talangata ʻe te u fai atu ki tuʻa kae ʻatā ke fai ha fakahoko atu. ʻE meʻa mai ki ai Taʻahine Kuini, ʻa e meʻa pē naʻe teuteu ʻe Siupeli ke u haʻu fakahoko heni. Ko ʻapongipongi ʻe fakakakato ai e piokālafi ʻo Siupeli Taiamoni Taliai, ka ko e konga ʻo ʻene tupuʻanga te u lave atu ki ai he pō ni. Kimuʻa pea hoko mai e folau ʻa Kapiteni Kuki ki Tonga, naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe he matāpule ko ia ko Lauaki ʻo Talafoʻou, hono foha ko Tuiono, ko e tupuʻanga eni ʻa e Haʻa Kio ʻa ia ʻoku ʻi Vavaʻu. Ko e foʻi pē ko hoku hingoa, te u toki lave pē ki ai he talanoa te u fai. Fekau ʻe Lauaki hono foha ko Tuiono ke folau ki Vavaʻu. Ko Tuiono kuo ʻosi ʻai e hingoa ai ko e Maʻukakala. ʻAlu ki Halaʻufuli ʻo tauhi ai ʻa e fatongia haʻa tufunga. Ko e haʻa tufunga ko ia ki he malaʻe ʻo Tūtoe. Pea lolotonga ʻene ʻi ai ʻa Tuiono, ʻoku ʻi ai hono foha ai ko ʻIsamaʻu. Pea ko ʻIsamaʻu, naʻa ne maheni ai pea mo e taʻahine pea mei Lāfoʻou. Ko hono hingoa ko ʻAnaheu. Pea na mali ai. Pea hiki ai ʻa Tuiono ʻo na nofo pē mo ʻAnaheu ʻi Lāfoʻou. Ko e Haʻa Kio ia ʻi mui. Lolotonga e taimi ko eni kuo movete ʻi Vavaʻu ʻa e lotu foʻou, kau ai ʻa ʻAnaheu. Naʻe ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia ʻa e ongo mātuʻa ko eni, ko ʻena tauhi pē ʻa e ngāue ʻi he lotu foʻou. Naʻe fanauʻi ai hona foha pē tokotaha. Pea na hā ai ʻo fakahingoa ko Samiuela Lavakamaʻu. Tupu hake ʻa e tokotaha ni, naʻe ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia naʻe akoʻi he ongo mātuʻa, ka ko e lotu foʻou pē. Pea fai atu ʻa e nofo ʻa Samiuela, pea maʻu hoa ki Pea. ʻI he taʻahine ko Salome Maʻulupe, Samiuela Lavakamaʻu. ʻI he 1848, naʻe ui ai ke na ngāue, ko e ngāue ko e tauhi faiako ʻi he Uēsiliana. 1848 eni. Naʻe fanauʻi ai hona foha lahi, ʻa ia naʻe fakahingoa ia ko Siosaia Lavakamaʻu. Kimui ni mai ko e Siosaia Maʻufaʻapea ia. Naʻe mali mo Seluvaia, ʻa ia naʻe fakapoongi ʻi Papua Niu Kini. Ko e ʻaho ni, taha ʻo e mokopuna ʻo Siosaia Lavakamaʻu, kau ia ʻi he kau ʻulumotuʻa he ʻaho ni, ko e faifekau ia, Kelepi Nuku Piukala. ʻI he 1853 naʻe toe fanauʻi ai ʻa e fika ua. Pea fakahingoa ia ko Henele Lavakamaʻu. Ko Henele Taliai. Lolotonga eni ʻoku faifekau ʻi Falevai Vavaʻu ʻa e faifekau ko Sione Faupula. Naʻa na kaungāmeʻa lelei pea mo Samiuela, ʻa e tauhi fakalaumālie mo e tauhi fakafaiako Pea fanauʻi ai ʻa e fika ua ko eni, pea fakahingoa ai ʻe he faifekau ʻa e fika ua ko Henele Taliai Lavakamaʻu. Ko e toka ko eni ʻa Siupeli, ko e laini ia ʻo haʻu ai pē. Pea ʻi he ʻaho ni, kau he kau ʻulumotuʻa. Ko e mokopuna ia ʻo e fika ua ko eni ʻoku ou lave ki ai. Kau ia ʻi he ʻulumotuʻa ʻo e ʻaho ni, ko Faifekau ʻIkani Taliai Tolu. Pea ʻi mui mai, naʻe fanauʻi ai ʻa e tamasiʻi fakamuimui, pea nau fakahingoa ia ko Uelingatoni Lavakamaʻu. Ko ʻeku tuʻu he ʻaho ni, ko e faifekau ʻi he Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Ko e haʻu ia pea mei he tokotaha ko eni fika tolu, ko Lavakamaʻu, ko Uelingatoni. ʻI he 1857, fakamolemole ʻalā Taʻahine Kuini, naʻe ui ai ʻe he konifelenisi ke hiki ʻa Samiuela pea mo ʻena foʻi toko tolu. Naʻe mali ai ʻa Samiuela pea mo Salome. Pea ui ai ke na hiki ki Haʻamoa ʻi he 1857 ʻo ngāue fakamisinale ai pea mo ʻena foʻi toko tolu. Tau ʻe 10 tupu mei ai, kuo ui ʻa e ʻOtua ki he faifekau. Pea ko e meʻa pē naʻe maʻu mei ai, ko e malaʻe ko ē naʻe tanu ai e faifekau ni ʻikai ke maʻu. Ka naʻe tanu ia ʻi he motu ko Manono ʻi Haʻamoa. Pau ai ke foki mai e uitou Salome, pea mo e foʻi toko tolu ko eni, Siosaia, Henele, pea mo Uelingatoni. Nau foki taloa hangatonu mai pē mei Haʻamoa ʻo nau ʻalu ki Lāfoʻou. Naʻe ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia naʻe fai ʻe he faʻē ko eni ko Salome. Ko ʻene teuteuʻi pē ʻa ʻene fānau ko eni ʻe toko tolu ke nau hū ki he Kolisi ko Tupou. ʻI he 1872, naʻe paasi ai e tamasiʻi lahi ko Siosaia Lavakamaʻu ʻa e sivi māmāloa ʻa e Kolisi ko Tupou. Naʻe hoko atu pē ki ai ʻa hono tehina ko e fika ua ia, ko Henele Taliai, pea naʻe paasi ai he māmāloa ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he 1874. Pea ko hona tehina ʻa Uelingatoni Lavakamaʻu, naʻe toe paasi mo ia ʻi he sivi māmāloa ʻa e kolisi ʻi he 1879. Ko kinautolu nai eni ʻa e kau tautehina kuo nau lavaʻi kotoa ʻa e sivi māmāloa ʻa e Kolisi ko Tupou. Tupu ai hono ui ʻe he faiako Toketā Molitoni ʻa e kau tautehina ni ko e Fāngangaʻi Laione. Kimui mai, kuo ʻosi ʻi ai e kau tautehina ʻe toko fā, toko nima, kuo nau paasi kotoa ʻi he sivi māmāloa ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea fai ʻe he tamaioʻeiki ko eni toka ʻi hotau haʻohaʻonga ʻa ʻene fakahua ko e kovi muʻa mai. ʻI he 1887 ki he 1891, ʻoku ou tui ʻoku meʻa ki ai e kau taukei ʻi he hisitōlia, ʻi he ngaahi faingataʻa naʻe hoko ʻi he siasi. Pea pau ai ke foki ʻa Henele Taliai ʻo toe foki pē ki Lāfoʻou pea mo hono kiʻi fāmili. Naʻe ui foki ʻa e kau tautehina ko eni ko e Haʻa Kuokio. Ko e foki atu ko eni ʻa Henele Taliai, ʻikai ke ʻalu ia ki Lāfoʻou. Ko Lāfoʻou ko e ʻuluaki nofoʻanga ia ʻo e kau Haʻa Kio he ʻaho ni, ka naʻa nau nofo he matātahi. Ko e hangatonu atu pē ʻa Henele Taliai ʻo langa hono fale ʻi ʻolunga pē ai, pea ne ui ia ko Haʻa Kio, ko hono kelekele ia. Pea ʻikai ngata ai, ko e kau nofo ko ē ʻi Lāfoʻou, ko e nofo pē ʻa fāmili. ʻOku nau ʻilo pē ko ē kuo nofo ʻa Henele Taliai ʻi hono ʻapi ʻi ʻolunga, kamata ke nau tō tahataha hake ki ʻolunga. Fakavave pē ʻa e talanoa. ʻI he 1891, ui ai he konifelenisi ʻa Henele Taliai ke ne hiki mai ki Tongatapu. Pea ko ʻene hiki ko ia, ʻene kole ki he konifelenisi ke ʻalu ange muʻa ha faifekau ki Haʻa Kio. Pea neongo ʻa e loto lelei ʻa e konifelenisi, ka naʻa nau talaange fiemaʻu. Fiemaʻu ha kelekele. Foaki ai ʻe Henele Taliai hono kelekele, he naʻe fai pē lotu hono fale. Foaki ia maʻa e Siasi Uēsiliana ʻo aʻu ki he ʻaho ni. 1891. Kei ʻi ai e ʻilonga ʻo e sima vai naʻe ngāueʻaki ʻe he faifekau, ʻoku kei tuʻu pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pea foki mai ʻa e faifekau ʻo hoko atu e fai fatongia. Ko ʻapongipongi ʻe ʻalu atu e fakaikiiki ʻo e ngaahi meʻa ʻoku ou lave ki ai. Ka u ʻoatu pē kiʻi talanoa fakaʻosi ko eni. ʻI he 1931 ki he 34, ui ai he konifelenisi ʻa ʻIkani Taliai, tangataʻeiki ia, pe ko e tamai, ko e faifekau ia. Naʻe kei toko taha pē ʻa Siupeli Taiamoni Taliai pea mo hono hoa ko Neomai. Nau hiki ki Hihifo, Niuatoputapu. Ko e hiki atu ko ia, taʻu 5 ai ʻa Siupeli Taliai. Naʻe ʻikai ke tokolahi e lautohi faka-Sāpate. Pea pau ai ke akoʻi heʻene faʻē ʻa Neomai ke ne maʻuloto ʻa e himi. Pea ne hivaʻi foki. ʻOku ʻasi he hisitōlia ʻa e tamaioʻeiki ni, naʻe aʻu ʻo lāunga ki heʻene faʻē ʻene fiu he lau ʻo e himi mo hono hivaʻi. Ka ʻi he konga kimui ʻo ʻene ngāue, kuo ui ʻene faʻē. Pea ʻikai ngalo ʻa e fofonga ʻene faʻē. Talu ai mo ʻene manako ki he himi, ʻo aʻu ai pē ki heʻene taliui ki hono ʻEiki. 2018, Taʻahine Kuini, mālōlō ai ʻa e taha ʻo e kau tangataʻeiki homau kiʻi kolo ni, ʻa e fāmili. Pea u fakahoko mai kia Siupeli heni. Talamai Siupeli, ʻalu ʻo ui e fāmili pea ke fai e fāmili ai. Fāmili. Pea ne hanga leva ʻo lau mai veesi 3 ʻo e 544. ʻAlu ʻo lau ia ki he fāmili. Ngāngāue atu, vakai he mate, taʻemaʻu ʻOtua ni toko afe. Hiki ʻa Mātakiloa. Pea hulu e hala ki Faʻitoka. Talaange ki he fāmili, ko Faʻitoka ʻoku fakapoʻuli fau. Heʻikai lava ha toe meʻa ke fakamaama ʻa e fakapoʻuli ʻo Faʻitoka. ʻE ha taukei, ʻe ha tangata, pe ko e hā pē ha meʻa. Meʻa pē taha te ne fakamaama Faʻitoka fāmili, ko e hiki pē ʻa Sīsū ki ʻolunga. Pea ko hono hiki, hiki takiloa. ʻUhinga, ʻoua naʻa toe tuku. ʻOua naʻa hiki pē ʻaho ni pea tuku ia ki lalo ʻapongipongi. Ko e takiloa, ko e hiki pē ʻa Kalaisi ʻo aʻu ki he mate. Naʻe pau ha taha ke pekia ʻa e lao pe ko au, kae toʻo ʻeku hia, toʻo ʻe Sīsū ʻeku hia, ʻo mate pē maʻaku. ʻOsi hanga ʻe Siupeli ʻo hulu e hala ki Faʻitoka. Māmangia. Fakamolemole ʻAlā. Ko ena e kiʻi hisitōlia nounou ʻa e tupuʻanga mai ʻo e kiʻi kolo taʻeʻiloa ko Haʻakio, pea mo e meʻaʻofa ʻoku fai he fāmili taʻimālie ʻa e siasi. Fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi talanoa pea mo ha ngaahi fakakaukau ʻikai tuha, tuku ke hūfanga he pekia naʻe fai ʻe Kalaisi. Leveleva e malanga kau tatau atu. Fakatapu atu, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, ʻo e Kuini ʻofeina ʻo e ʻOtu Tonga. ʻOku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo e motuʻa tuʻa ni ke fakahoko atu. Kāinga faʻē ʻo e pekia, Siupeli Taiamoni Taliai. Taʻahine Kuini, ʻo e fāmili ni, fuʻu tokolahi ʻaupito. ʻOku ou tui ʻe ʻaho pē pō ni hono fakamatala. Ka te u toʻotoʻo meʻa lalahi pē. Mei he kamataʻanga, fāmili Helu, naʻe tupu mai ia meia Havea Hikuleʻo. Ka te u hoko hifo pē ki he kui ua ʻo e pekia. Ko Lēmeki Helu, naʻe maʻu hoa kia Mele Numia Fuimaono ʻo Niuatoputapu. Naʻa na fanauʻi ai e toko tolu, Sioli Fangatua, Sionatani Limu, mo ʻAna Moʻunga. Sioli Fangatua Helu, ko e kui ʻuluaki ʻa e pekia. Naʻe ʻuluaki maʻu hoa kia Mele Mālafu ʻo Neiafu, Vavaʻu. Fanauʻi ai Viliami Kaufusi Helu. Naʻe toe maʻu hoa ʻa Sioli Fangatua Helu kia Lesieli Mafikovi Tuʻakilaumea ʻo Kolomotuʻa. Naʻe fanauʻi ai e fānau ʻe toko 11. Fika ʻuluaki, Siosaia Fatai. Fika ua, ko Ngata. Fika tolu, Tēvita ʻOfahemoʻoni. Fika fā, Viliami Tavao. Fika nima, Sione Mateaki. Fika ono, Futa ʻIhangana. Fika fitu, Neomai Lata ʻi ʻOnetapu. Ko ʻene fānau tama eni e pekia, Siupeli Taiamoni Taliai. Fika valu, Lopeti Tohikoula. Fika hiva, Mele Kafoʻatu. Fika 10, Siosifa Holaki. Fika 11, Sione Kulī. Tupu ai e motuʻa fakahohaʻa atu, Havea Hikuleʻo. Taʻahine Kuini, ko e ngata ē hohoko ʻo e kāinga faʻē ʻo e pekia, Siupeli Taiamoni Taliai Tuʻavaki. Hi everybody, my name is Amelia and I am Siupeli's fourth grandchild and the youngest to his only daughter, Lesieli. I know many of you here must have stories upon stories that you could tell about my grandpa. He was clearly such an accomplished man even from an early age. In some ways, I'm jealous of those who were able to know Siupeli in his prime. But in saying that, I also feel extremely privileged to be able to share with you a side of him that only six of us know, which is how he is as a grandfather. As I've been thinking about things to say about Papa, I've realized how much of the good about me I got from him. The greatest part is that I think I simply learnt it all from the way he conducted himself, from his actions. He didn't have to say much. His way of living taught me more than any amount of words could. If there was one thing I could say about Papa, about how Papa was towards his grandchildren, it would be encouraging. It didn't matter what subject it was we were studying for school, what new hobby we had just picked up, what sport we had started to play. He wanted to make sure we were the best of the best at it. Some could say this was more competitive than encouraging, but I know he just wanted us to believe in ourselves. And this didn't just start when we were getting older either. I remember bringing him my grade 3 NAPLAN results and him studying them carefully. He framed that test and he put it on the mantelpiece, and all my big tests after that, up to year 12, got delivered to him by me, where he would file them in his plastic pocket folder labelled with my name on it. He made me proud to be a bit of a nerd at school. My sister used to joke about me studying so much, but I think that part of me comes from his encouragement for me to do better than the day I was doing before. It wasn't about being the smartest in the room for him, just to aim to be the smartest me. As he entered his old age, I never heard him complain once. He never showed his frustration at not being able to do the things he used to do, even though he definitely would try. There were many times when I would be over to look after him when Grandma was out, and he would sneak away from me to go outside and attempt to water the lettuce or check on his roses. One time he pretended to be asleep so that when me and my dad left the room, he could get up and walk out the front door with his taufale to sweep the new driveway. But I caught him halfway down the stairs and I brought him back inside. I have learnt gratitude and patience from Papa, and he has taught me that we cannot control what happens and have to have trust in God's plan for us. His gratitude for everything was very inspiring to me, as was his confidence and assurance in himself and his beliefs. He's taught me that you will never have regrets when giving something your all. He's taught me that the opportunity to be alive and try your best at everything was such a blessing. I'm so happy to know that us grandchildren brought him joy in his later years. As a grandpa, Papa was still just as cheeky as I've been told he was, as a student, a teacher, a principal, husband, faifekau, and friend. He used to say or do things just to make himself laugh, which would in turn usually make Grandma roll her eyes. Their relationship was one I was lucky to have been close to for the past 19 years. Whenever my sister Nell would blow dry Grandma's hair nicely, he would always admire her with a beaming smile and then proceed to call everyone into the house to have a look. Grandma took care of Papa so well, and it was obvious, even through his dementia, that he adored her. Always asking where she was going, how long until she'd come home, and the way he would relax once he knew she was around. He taught me how deep respect and love can be. I'm gonna miss many small things about him. I'll miss fist bumping him every time I am about to leave the house, seeing nothing make his face light up the way that combing his hair would. I will miss serving him his tea in his favourite mug, which was a cup that I bought from my primary school's Father's Day stall that read, "World's Greatest Grandad." I'll miss him calling himself oversweet because of the amount of sugar I would put in his tea. I'm going to miss sitting with him for hours in the lounge room, just listening and singing to Tongan hymns. I'm especially missing you today, singing me happy birthday, because without fail you would always manage to sing a solo at the end, and it would always make my day to hear it. Papa was many great things, but I cannot find a fault in the way that he was as a grandpa. He's taught me to respect myself in standing up for how I feel, even if that means making difficult decisions. He taught me that when you're old, you can eat as much ice cream with cake as you want. He taught me through his gardening that patience creates beautiful experiences and that trying your hardest will only ever end in reward because you know you can take pride in your efforts. Thank you for teaching me not only lessons during your life, but also just this week alone in death. I will miss your up to no good grin and the way you look at me with nothing but love. ʻOfa atu, Papa. Unlike my grandpa, I'm not really one for public speaking, so this is big for me, but I really thought about it, and this is the least I could do for him. My name is Nelmai, and I'm the oldest granddaughter. I'm 23 years old, and like my sister, I would love to share with all of you who my grandpa was to me through a few stories. As a man who achieved many great things in his 98 years, I know that being a grandpa was definitely one of his proudest accomplishments. His love for us had absolutely no bounds. Anytime I would walk into the room, even in this past year where his dementia got worse, he always greeted me with such a big smile. It would remind me that even if his brain couldn't tell him my name anymore, his heart could never forget how much he loves me. I always felt so happy to look at my grandpa because I could see the pride he carried for me in his eyes. I had the absolute privilege to have my grandpa instill in me such a strong sense of humility, gratitude, a hard work ethic, and love for life. I would sit outside with him while he gardened, and he wouldn't let me do anything, only watch. He would say that if I keep watching, then one day I'll just know how to do it. That taught me a lesson in observation and patience. Unlike my sister, I struggle when it comes to formal education. Through the encouragement of my grandpa and the genuine interest he had in asking how my day at work had been, I grew a strong sense of self-motivation to work hard and do things to the best of my ability as he always did. There were three things that I could guarantee would happen every single time I went over to my grandparents' house. If there was chocolate in the cupboard or ice cream in the fridge, he would always tell us to eat it. If he was watching TV and I came into the lounge room, he would hand me the remote and say, "Nell, you please yourself, put your show on." And if his beautiful flowers had bloomed, he would say, "Take your camera and go look at your flowers." That always showed me how selfless he was. I guess so many people have heard him speak and have listened to his sermons. Not many people, however, have witnessed him actually prepare for one. What pretty much feels like every single birthday or Christmas, we would buy my grandpa a big pack of yellow highlighters and a big pack of 0.2 millimeter black felt tip fineliners. Before any sort of public speaking, he would read, reread, and go over his speech closer to 100 times, I'm convinced, highlighting important phrases, underlining points to emphasize, and double underlining the most important parts. Printing endless copies to do this over and over again, we were constantly having to buy him new stacks of paper. He was very particular with the way he did things. He would even spend what seemed like hours when I was a kid, perfectly ironing his handkerchiefs, folding them into perfect squares, and stacking them so neatly in a perfect pile next to his bed. He had such a funny sense of humour. He was so mischievous. A couple years ago, we were at the park, and he just got up out of his wheelchair and started running as fast as he could, just so he could laugh at our reaction. Mia and I almost had a heart attack. We were screaming at him to stop and sit down, and he was laughing so hard at us. Another time, me and him walked to Red Rooster, and despite my advice to not cross the main road because the light was red and there were cars, he decided to sprint across anyways and then laugh and yell at me to hurry up because I just got beaten by an old man. That taught me to never take life too seriously and always find laughter. He was also very stubborn, a trait that I may have definitely inherited. If I was around, he refused to use any sort of walking stick because I was there to hold his arm. I admire my grandpa for the pride he took in his appearance. I loved to stand at the doorway of the bathroom while he shaved his beard, and I loved to watch him comb his hair with the same brush he had used for years. Funnily enough, in his last year, one of the things that would bring him a sense of normality and calm was actually brushing his hair. I also love to take pride in my appearance because he taught me it is a privilege to do so. I felt like I could do no wrong in my grandpa's eyes. Except for one time, in a lapse of judgment, while shaving his beard, I accidentally shaved off his mustache. For anyone who doesn't know, my grandpa never ever shaved his mustache off, ever. He was so upset, but he couldn't bring himself to actually tell me off. Instead, I just laughed apologetically while he sat in disbelief. He actually never let it grow back after that, and for me, it was a great lesson in never sweating the small stuff. The last little story I have is that every night when the day was over and he had eaten dinner, my grandpa would pull out some rubber gloves from under the sink that he always kept in the same spot, and he would do the last round of dishes and dry them and put them away. He never let, can't even see. He never let anybody help him. Every time I would come into the kitchen while he was doing this, he would remind me that the reason he does it is because my grandma looks after him so well that the least he can do is let her rest at the end of the day. It didn't really hit me how much this little action meant until I got older in life. But it really shows me how much gratitude and respect my grandpa had for not only my grandma, his whole family, but every single little opportunity he had to live a life full of love And he was truly at peace with the faith he had in God. I am so inspired by my grandpa, and I am so proud to be his granddaughter. So, to my beautiful papa, thank you so much for shaping me into who I am today, through showing me what it is to be a real leader and a true friend. I never understood what having grace was, but thank you for showing it to me. And I never understood what true peace was, but thank you for proving to me that it's real. Thank you. Many times in my childhood, we've traveled so far. By nightfall, how weary I have grown. My father's arms would slip around me, and gently he'd say, "My son, we are going home." Now the twilight is fading, and the day soon shall end, and I get homesick the further I roam. But my father has led me each step of the way. And now I am going home. Going home. I am going home. There is nothing to hold me here. I caught a glimpse of the heavenly land. Praise God, I am going home. Many times in my childhood, we traveled so far. By nightfall, how weary I have grown. My father's arms would slip around me, and gently he'd say, "My son, we are going home." Now the twilight is fading, and the day soon shall end, and I get homesick the further I roam. But my father, he has led me each step of the way. And now I am going home. Mau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko hoʻo moʻui. Naʻa ke hoko ko ʻemau faifekau. Naʻa ke hoko ko ʻemau faiako. Naʻa ke hoko ko ʻemau tamai. ʻIkai ke ngalo hoʻo ngaahi akonaki. ʻIkai ngalo hoʻo ngaahi fakahinohino. ʻIkai ngalo hoʻo mateaki ʻa e kosipeli. Toka ʻa e tangataʻeiki ʻi he nonga mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo talanoa atu. ʻAtā ke u talangofua ki he polokalama ʻa e fili, kae pehē ke fakamāʻopoʻopo e ngaahi fatongia ʻoku tau foua. Ko e meʻa fakaʻofoʻofa ʻa e tō e laʻā. Tatau ai pē pe naʻe fēfē ʻaho, ko e tō e laʻā, ko e meʻa fakaʻofoʻofa. Ko ia ko ē naʻe ʻaonga ki ai e ʻaho, te ne maʻu nonga mo fiemālie mei he fakaʻofoʻofa ʻo e tō e laʻā he ʻaho takitaha. Ko hono faingamālie ke fakaaʻu ʻene fatongia ki he ʻaho mo hono ngaahi fatongia kuo ne feia. Ko e ofi ange ke tō e laʻā, ko hono fakaʻofoʻofa ange ia. Kae ʻoua pē, kae ʻoua pē ke tō e laʻā ʻo pulia. Ka kuo ʻalu hono fakaʻofoʻofa, kae foki mai e fakapoʻuli, ʻo ne kāpui e funga ʻo e fonua. Ka ko ia ko ē naʻe ʻaonga ki ai e ʻaho, te ne fakalaulauloto ki he poʻuli ʻo e pō, ke ngāue mo e ikuna, mo e fiefia ʻo e ʻaho kuo ne situʻa ki ai. Pea ʻi heʻene fakalaulauloto ko ia, lolotonga ʻoku ʻikai toe ʻiloa ha meʻa ʻi māmani, ka te ne ʻilo pē ʻe toe tangi mai pē manupuna ʻo ka mafua e ata. Te ne sioloto pē ki ha ʻaho foʻou mo ha ʻamanaki foʻou. Pea te ne ʻunaloto pē he fakapoʻuli ki he maama ʻo e ʻaho foʻou ke hoko mai, ke hoko atu ʻa ʻene moʻui. Ko e pō ni, kuo fakaʻaulolongo ʻa e pō, kuo tō e laʻā ia ʻo e matelie. Ka ʻoku tau fakakaukau loto, lolotonga e fuofua pō ko eni. Pe ʻoku fēfē ʻa e toka ʻa e tangata naʻe ʻaonga ki ai ʻa e ʻaho. Mahino pē ko e matelie ʻikai toe ʻaho ia kia Siupeli. Ka ʻoku ʻikai haʻatau tuʻatamaki. Lolotonga e poʻuli, ʻoku fuaʻa Siupeli ia ke fai mo kio mai ʻa e manu talaʻaho ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ke maama mai ʻa e ngaahi ʻamanaki lelei naʻe fai ai ʻene moʻui ʻi māmani. Ke ne hū ki ha potu ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha poʻuli. Ka ʻoku ʻi ai e fofonga ʻo e Lami ke ʻahoʻaho pē ke fakafeʻao kiate ia. Kuo tō ʻa e poʻuli, kuo poʻuli e loto ʻo e fāmili, poʻuli ʻa e siasi pea mo e kau ako tutuku. Ka ʻoku tau fononga pē ʻi he ʻilo pau ʻe ʻi ai pē ʻaho foʻou, te ne ʻomi e ʻamanaki foʻou. Faifai pē ʻoku tō hotau laʻā ki hotau ʻaho fakaʻosi, heʻikai poʻuli ai pē ʻa ʻetau tui mo ʻetau moʻui. ʻOku ʻi ai pē ʻa e maama kahaʻu, ko e maama moʻui taʻengata, ke tau nofo ʻamanaki ke kau ki ai. Tā ʻene ngaahi himi, ko te sio pē ki he 438, ke ʻosi fanongo pē kita ki he leʻo ʻo Siupeli. Afe mai ā, he kuo poʻuli. Ko e kau ako tutuku, kau mai siasi, ʻoku hiva mai ko ʻa e hiva ʻo e poʻuli. Pea mou hiva mai ʻa e ikuna kuo fai ʻe he moʻui ʻi mate, pea mo hono haʻaki ʻo Kalevale, pea fakaava mo faʻitoka, ka tau hao atu ki he kolōlia. Kae lea atu ʻo fai e kiʻi lotu nounou ʻi he fakamākōpaki ʻa e fatongia ni. Afe mai ā, he kuo poʻuli ē. He ʻEiki koe hoku laumālie. Ka ʻunu ʻa e kakai ʻo tuenoa, afe mai ē ʻo tau feʻao. ʻOku liliu ngofua e tuʻu ko eni, mo mole vave hono meʻa lelei. Ko koe taha pē ʻoku tuʻu maʻu, ʻe afe mai ʻo nofo maʻu mo au. ʻOku maʻa ʻa e kavenga ia mo vaʻinga ʻa hono fatongia. Ka tā kao ko e ʻumaʻā e mate, talu e haʻakia ʻi Kalevale, pea ʻe ava faitoka ia ʻo hao atu ki he kolōlia. ʻEiki, ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻo e moʻui mo e mate. Kuo tō e laʻā ia ʻo Siupeli Taiamoni Taliai. Heʻikai toe hopo ia ʻi māmani. Ka ʻoku mau hūfia mo nofo ʻamanaki ʻe hao atu ki ho kolōlia. ʻA e potu ko ia ʻoku ʻikai ha ʻaoʻaofia, ʻoku ʻikai toe tō hono laʻā, ʻoku ʻaho maʻu pē he ko e fofonga ʻo e Lami ʻoku ne hulungia ʻa e kau takalaki. Tāpuaki mai homau loto ʻi he fakafeʻao ʻoku mau fai. Kuini ʻofeina ʻo Tonga, kae ʻumaʻā houʻeiki. Siʻi Heleni eni kae ʻumaʻā e loto fale tonu. ʻE kei ʻaho mo poʻuli ʻa e hoko atu ia ʻi māmani. Pea ʻoku mau loto hūfia ki he fanga makapuna eni, mo e fakalaulaunoa ʻenau manatu mo e ʻofa. Ka tau mai ā, ʻe toe tatau. ʻOku liliu ʻa e tuʻu ko eni, pea fakaangaanga foʻou ʻa e moʻui. Pea mau lotu atu, ʻe nofo mai, ʻo ʻafio maʻu, he ʻapi kuo afe mai, ke huluhulu honau hala, mo tataki kinautolu, ke monūʻia mo e kolōlia. Tāpuaki mai ā ʻa e feʻunga ni. Fakaʻatā kimautolu ke mau teʻekihia, he ko e anga ia ʻo e nofo taimi. Ka hangē ko e lau ʻa e ʻaposetolo, mou teʻekihia pē ʻo hangē ko ha kakai tui ʻoku toetuʻu ʻa e ʻEiki, pea te tau kaungā toetuʻu mo ia. Fakaʻatā e fakafeʻao ke lāngilangiʻia ai ho tamaioʻeiki. Pea fakakakato e fatongia ʻo e siasi ke mau hū. Tau feʻao mo koe ʻi he pō ni. Fakapongipongi na mo e ngaahi fatongia ke tataki pē ʻe he ʻAfiona ka mau muimui atu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Ko e kole ke u puke faingamālie ko eni ke hūfanga atu muʻa he fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ni. Kae fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Ka hili pē muʻa ʻa e efiafi ni pea ʻoku ou fakaafeʻi ʻa e Tangataʻeiki Palesiteni kae ʻumaʻā e Sekelitali mo e kau faifekau ʻoku fakaafeʻi mai kimoutolu, kae ʻumaʻā e moderator ʻo e Uniting Church, moutolu kau faifekau mei heni mo e kāinga ʻofa kotoa pē, ki he holo, talitali mei ai e Kolisi Tutuku, e Kolisi ko Tupou, ʻi Vikatōlia ni, ʻe talitali ai kimoutolu ʻi he Mai Mafana. Te tau fakafeʻao pē pea mo Heleni pea mo Siupeli mo e fānau ʻi he pō ni ʻo ngata ki he 11. Tuʻutuʻuni ia kuo maʻu. Pea ʻi he hili ko ia ko ʻene tāpuni ia ʻa Siupeli, ʻe ʻikai toe ha faingamālie ʻapongipongi. Malanga ʻoku fai he 10. Hili e maʻu meʻatokoni pea mo e ʻato mālōlō, te mau fakafeʻao pē fāmili heni, pea mo Heleni pea mo e fānau, Siupeli. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu kotoa pē ki he holo, ʻoku ʻi ai e Kolisi Tutuku ai, pea mo e ʻofa ke tau fakamāmālohi ʻi he efiafi ni. Fakataupitopito kiate kimoutolu, tauange fakamalumalu kimoutolu he efiafi ni, ka mou ka foki ki ʻapi. 10 ʻapongipongi, kamata ʻetau malanga. Mālō ʻaupito. Ko e fakakaukau ʻo e himi ni, ko e fakakaukau ki he fuʻu maka, Rock of Ages, ʻi he lea faka-Pilitānia. Ko e makatuʻu ʻoku laui kuonga pe laui toʻutangata, ko e makatuʻu taʻengata. Pehē ʻi he lea faka-Tonga ko e makatuʻu. Ko e tangata naʻa ne faʻu, ko e tangata ko ʻOkusi, August Toplady. Ko ʻene tamai naʻe mesia ʻi he kautau ʻa Pilitānia, pea naʻa ne fakaiku maʻu hono mataʻitohi fakaako mei he motu pē ʻoku ofi ki Pilitānia ko ʻAilani. Ka ʻoku mālie ʻene kiʻi talaloto ʻe taha, taimi ni ʻene kei taʻu 15 nai pe taʻu 16, ʻo felāveʻi pea mo ʻene moʻui fakalotu. Naʻe toki fakaiku hilifaki nima ʻa ʻOkusi ʻi mui ke hoko ko e faifekau ʻo e Siasi ʻIngilani, ʻene ngāue fakafaifekau ai. Ka ʻoku pehē ni haʻane kiʻi talaloto, lolotonga ʻene kei taʻu 15 pe 16. Pea ʻoku ou kole atu ke mou fakakaukauʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e talaloto ko eni. ʻOku pehē ʻe he talaloto: Ko e toki meʻa faikehe ia, he ko au naʻa ku tupu hake ʻo u maheni mo e ngaahi maʻuʻanga kelesi ʻi ʻIngilani. Ka ne u toki aʻusia ʻa e melino mo e ʻOtua ʻi ha feituʻu taʻeʻiloa ʻi ʻAilani. Nofo ē ʻi Pilitānia ʻi ʻIngilani, fonu ai hono ngaahi fuʻu falelotu, ngaahi fuʻu cathedral lalahi. Ka ʻikai ke ne aʻusia ai ʻe ia e melino mo e ʻOtua. Ka ne toki haʻu ki he kiʻi feituʻu taʻeʻiloa ʻi ʻAilani. Te u toe lau atu. Ko e toki meʻa faikehe ia, he ko au naʻa ku tupu hake ʻo u maheni mo e ngaahi maʻuʻanga kelesi ʻi ʻIngilani. Ka ne u toki aʻusia ʻa e melino mo e ʻOtua ʻi ha feituʻu taʻeʻiloa ʻo ʻAilani, ʻi he lotolotonga ʻo ha kiʻi falukunga kakai naʻa nau fakataha ʻi ha fuʻu palepale. Ka naʻe malanga ai ha tokotaha naʻe ʻikai ke ne meimei lava ʻo sipela hono hingoa. Ko e ngāue naʻe fai moʻoni pē eni ia ʻe he ʻEiki, pea ʻoku fuʻu fakaofo ʻaupito. Faikehekehe eni mo e fuʻu ne faʻa ʻalu ki he ngaahi maʻuʻanga kelesi lalahi naʻe fai he ngaahi fuʻu cathedral lalahi. ʻE naʻe kakai lau afe pe lau ngeau. ʻAlu atu pē eni ia ki he kiʻi fakapunga kakai, fai ʻenau fakataha he kiʻi palepale, pea malanga ai tangata naʻe ʻikai ke mei lava sipela hono hingoa. Kae lolotonga ia, maʻu ai ʻe ʻOkusiti ʻEputopu Leiti ia ʻa e meʻa ko eni ʻoku fakaʻamua ʻe he lau piliona ʻi māmani, ko e maʻu melino pea mo e ʻOtua, pe ko e nonga, mamaʻo he tatae, pe ko e mamaʻo he mahino, ʻikai ke lava mahino fakaʻatamai kia kitautolu. Naʻa ne toki hoko ʻa Toplady ki mui, ʻo ne ngāue fakatoki, hoko ko e ʻētita ʻi he ngaahi makasini fakalotu. Ka ko ʻetau fakakaukau eni ki heʻene himi ko eni naʻe faʻu. ʻI ai e foʻi fananga ʻo kau ki he, tokua ki he ʻuhinga ʻene faʻu e himi, ko ʻene ʻalu ʻo maʻu ia ha fuʻu taufa pea hū ki he foʻi ʻana fuʻu maka, ʻo ne maʻu ai e fakakaukau, sio ai ki ha kiʻi laʻi pele card, ʻo ne faʻu ai ha vahe makatuʻu, ka ʻoku ʻikai ke maʻu hano fakamoʻoni ʻona. Ko e fakakaukau ʻoku makatuʻunga ki ai ʻa e tohi ko eni, ko e fakatātā ʻo Sīsū ʻi he ngaahi vīsone ʻi he Tohi Tapu, tautefito ki he Fuakava Motuʻa, ʻoku ne fakamatala ai ki ha kuonga ʻe hoko mai ha tuʻi, naʻa nau pehē ʻe he kakai Hepelū pe kakai Siu, ko e Mīsaia, kuonga ʻo e Mīsaia. Pea ʻe hoko ai e tuʻi ko ia, te ne hangē ha fuʻu makatuʻu, te ne hangē ha fuʻu maka lauikuonga. Pea te u lau atu ha ongo foʻi lau ki ai ʻa ʻAisea. ʻAisea vahe 32 veesi ʻuluaki mo e 2 ʻoku pehē: Ko ʻenau vīsone eni ki he kuonga ʻe tokalingolingo ai e melino, koeʻuhi ko e tuʻi ko eni, ko e meʻa ʻoku ne manako mo mamana ʻaki, ko e māʻoniʻoni. ʻAisea vahe 32 veesi ʻuluaki pea mo e 2. Vakai, ʻe pule māʻoniʻoni ha tuʻi, pea ko e meʻa ki he houʻeiki, te nau fai ʻenau pule ʻo taau mo e konisitūtone. Pea ʻilonga ha ʻeiki, te ne hangē ha fakaū mei he matangi, mo e toitoiʻanga mei he ʻalotāmaki, hangē ko e ngaahi mangaʻi vai ʻi ha potu ʻoku mōmoa, hangē ko e malu ʻa ha makatuʻu kāfakafa ʻi ha fonua puhengia. Ko e fakakaukau eni. Ko e tuʻi pea mo e houʻeiki ʻi ha feituʻu ʻoku puhengia, ka koeʻuhi ko ʻenau manako ki he māʻoniʻoni, te nau hangē ai ha makatuʻu kāfakafa ʻi ha fonua puhengia. ʻI he vahe 26 ʻo ʻAisea ai pē, veesi 4 ʻoku pehē: Falala kia Sihova ʻo taʻengata, he ko ho makatuʻu lauikuonga ʻa Sihova. Ko ho makatuʻu lauikuonga ʻa Sihova. Rock of Ages. Trust in the Lord forever, for in the Lord you have an everlasting rock. Let the water and the blood from thy riven side which flowed be your sin the double cure, cleanse me from its guilt and power. Ava ʻo e makatuʻu, tuku muʻa ke u hūfanga atu. Pea lava ke tolona ai hoku tautea, pea lava faitoʻo ai hoku fuʻu lavea, faitoʻo ʻi he vai ko ia mo e taʻataʻa ʻoku tafe mei ho vakavaka. Naʻa ne lahi ʻeku tangi, pea ka ne u fai ha fuʻu ngāue ʻoku lahi, te nau kei taʻeʻaonga kotoa ai pē ia ke huhuʻi ʻeku hia. Pea neongo ʻikai haʻaku meʻa ʻe maʻu, te u kei pipiki pē ki ho ʻakau, ki ho kolosi. Ka faifai kau ka aʻu atu ki heʻeku fononga ē, kau aʻu atu ai ki he mohe ko ia ʻo e mate. Pea ka hoko mai ha taimi ke u hake ai mei faʻitoka, te u puna atu mei ai ki he taʻeʻiloa. Ke u kole ke hoko pē ʻa e makatuʻu, ke tuku ia ke u hūfanga ki ai. Ko e fakatātā eni ʻoku maʻu mei he Tohi Tapu. Ngaahi potu kehekehe ʻo e Tohi Tapu ʻoku fakatātā, ko e hoko ha ʻavaʻi maka ʻi ha makatuʻu, ko e toitoiʻanga malu. ʻAsi he tohi ʻEkisoto, taimi ko ia ʻe mavahe e kakai ʻIsileli mei heʻenau nofo pōpula ʻIsipite ʻi he toafa. ʻEkisoto vahe 33, veesi 20 ki he 23, mo e vahe 17, veesi 6. ʻOku hā ai hono taaʻi ʻe Mōsese ʻaki hono tokotoko ʻa e fuʻu makatuʻu ʻi Holepi, ʻi hono fekauʻi ʻe he ʻOtua. Ka naʻe puna mei he fuʻu makatuʻu ko ia ʻa matavai, ʻo inu mei ai e kakai kotoa ʻo ʻIsileli, ʻenau mate ʻi he fieinua he toafa. Pea he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, ko hono 10 e vahe mo hono 4 e veesi, ʻoku fakatātā ʻaki ai ʻe Paula ʻa e makatuʻu ko ia ʻi Hōlepi, ʻa ia naʻe tafe mei ai e vai ʻo inu mei ai e kakai ʻIsileli, ʻe fakatātā ia kia Sīsū Kalaisi. Ko e veesi ʻuluaki ia. Ngāueʻaki ia ʻe ʻOkusito Toplady pea mo Molitoni ke fakamahino ko e ʻulungaanga ʻo e kakai angahala kotoa pē. He ʻoku mahino mei he Tohi Tapu, ko e kakai kotoa pē, ʻo hangē ko au ko eni ʻoku ou fakahohaʻa siʻi kimoutolu, pea mo kimoutolu ʻoku fanongo mai, pea mo hono toe ʻo māmani ʻi he kuonga kotoa pē, ko e kakai kotoa pē ko e kakai angahala. Pea ʻoku pehē ni e lau ki ai, ha ngaahi lau ʻe niʻihi ʻa e Tohi Tapu ki ai. Ko Loma vahe 3 veesi 10, ʻoku pehē ʻe Paula, ʻoku ʻikai ʻaupito ha faitotonu, ʻoku ʻikai ʻaupito ha taha ia. Pea veesi 23 ai pē vahe 3 ʻoku ne pehē ai, he ʻoku ʻikai ha faikehekehe, he kuo fai angahala kotoa pē, pea ʻoku ʻikai te nau aʻusia ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua. Ko e fehuʻi, te tau aʻusia fēfē e hōifua ʻa e ʻOtua? Lolotonga e fuʻu māmani puhengia ko eni, ko e hā e meʻa te tau toi ki ai? He ʻoku fakapapauʻi mai ʻe Paula ʻi he kakai, he ʻipiseli ki Loma vahe 6, veesi 23, ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. Foʻi lea fakapilitānia ʻoku mou fakamaheni mo e ʻalu ʻo ngāue ki muli, ko e wages. Wages. Ko e totongi ia ʻo haʻate ngāue. Pea ʻoku tala mai heni, ko e totongi ʻo e ngāue, ko e totongi ko ē ʻo e angahala. Ko ʻete ʻalu ʻo fai angahala pea ko hono totongi ko e mate. ʻOku mahino ʻaupito, ʻaupito mei he Tohi Tapu, ko e tefitoʻi palopalema ʻo e faʻahinga ʻo e tangata, ʻi he kuonga kotoa pē, pea ʻi he feituʻu kotoa pē, ko e palopalema fakalaumālie. Pea ʻoku ui ʻe he Tohi Tapu ʻa e palopalema ko ia ko e angahala. Faikehekehe ʻa e lau fakatokāteline, ʻi he lea fakapilitānia ʻoku ui eni ko e original sin. Ko e motuʻa pe ko e tamai pe ko e ʻe ʻa e angahala. Ko e foʻi mafai ko ia. ʻOku tau tupu hake pē kitautolu, tau tupu fakataha mo e original sin. Pea ʻoku toki tuitui leva ia ʻo te fanauʻi leva ia e fanga kiʻi angahala kehekehe. Ko hono ʻuhinga ʻoku ui ko e original, pe ko e motuʻa angahala, ko e tamai ʻa e angahala. Ko e tamai ʻa e kākā, ko e tamai ʻa e kapekape, ko e tamai ʻa e holi kovi, ko e tamai ʻa e fie ʻeiki, ko e tamai ʻa e loto meheka, pea ko hotau palopalema ia. ʻOku ʻi ai e tohi ʻoku naʻe lau ai ʻe he tokolahi ʻoku ui ko e tohi Fetuku Fehuʻi mo e Tali Ua. Pea ʻoku ʻi ai e foʻi fehuʻi ia ʻoku pehē, ko e hā ʻa e angahala? Pea ko e tali ʻoku maʻu mei he tohi Fehuʻi mo e Tali ʻoku pehē, ko e angahala, ko e talangataʻa ki he lao ʻa e ʻOtua ʻi loto pe ʻi tuʻa. Ko ʻetau talanoa ni foki, mo e polokalama ni, ʻoku fakatefito pē mei he Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke tau feinga ke tau fakatefito ha ngaahi foʻi faʻu mo ha ngaahi foʻi usu. Ke tau fakafalala ki he Tohi Tapu, ke tau maʻu mei ai ha ngaahi fakamatala felāveʻi mo e angahala, mo e ʻahiʻahi, kae ʻumaʻā ʻetau milimili sino pe ko ʻetau fangatua fekuki fakalaumālie, ʻoku moʻua e kakai kotoa pē. He kapau he ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau kiʻi lika, ʻe kiʻi meimei mahino ki he lau fakatohitapu ki he ngaahi meʻa ni, ʻe faingataʻa ʻaupito ke mahino ʻa e ʻuhinga e ngaahi himi lahi ʻaupito ʻo kau ki ai e ava ʻo e makatuʻu tuku ke hūfanga atu. Ko ia kāinga kau fanongo, ka ʻikai ke mahino kiate kitautolu ʻa e fuʻu tefito ko eni, he ʻikai ke mahino kiate kitautolu ia, pea ʻikai ke ʻaonga kiate kitautolu ʻa e ava ʻo e makatuʻu, Rock of Ages, cleft for me. Kuo mou faʻa fanongo mei he polokalama ni ʻa hono faʻa lau atu e ngaahi veesi ko eni mei he Tohi Tapu, pea ʻoku ou tui ʻoku totonu ke toutou fakamanatu. Ko Paula eni ki heʻene ʻipiseli ki he kakai ʻEfesō, ko hono 6 e vahe, veesi 11 pea mo e 12 ʻoku ne pehē ai: ʻAi kiate kimoutolu ʻa e mahafu tau kotoa ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke mou lava ke tuʻu ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni kākā ʻa e tēvolo. He talaʻehai ko ʻetau milimili sino ni, ko e fai mo ha toto mo kakano. Kae kehe, ko e fai mo e faʻahinga pule, faʻahinga maʻu tuʻunga, mo e houʻeiki fakaleveleva ʻo e fakapoʻuli ni, mo e ngaahi kongakau laumālie ʻa e kovi ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi. Ko hono feinga eni ʻe Paula ke fakamatalaʻi fakanounou ʻa ʻetau faingataʻaʻia. Tatau pē pe ko e kau malanga kimoutolu, pe ko e kau faifekau, pe ko e kau fefine akonaki, pe ko e hā ha faʻahinga tuʻunga ʻoku tau kau ki ai. Talamai ʻe Paula, ʻai kiate kimoutolu e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua. ʻE fakatātā ki he mahafu tau, ʻa e ngaahi kelesi ko eni ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga ko ē ʻo maluʻi kitautolu mei he ngaahi angahala. ʻAi kiate kimoutolu ʻa e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke mou lava ke tuʻu ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni kākā ʻa e tēvolo. Mou fakatokangaʻi kāinga, ko e lau eni ki he ngaahi meʻa fakalaumālie, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano sino kakano ʻona. Tuʻutuʻuni kākā ʻa e tēvolo. Ko e meʻa eni ʻoku tau fekuki fakaʻaho, he pō ki he pō mo ia. Ke hū mai ki hoto ʻatamai mo hono laumālie ʻa e ngaahi fakakaukau fakatēvolo kehekehe. He talahaehae ko ʻetau milimili sino ni ko e fai mo ha toto mo kakano. Lau ʻa Paula. ʻOku ʻikai ko ha taha eni ʻoku toto mo kakano ke te ala atu ki ai ke te fangatua mo ia. Ko ʻetau faingataʻa ko e kakai ko e ngaahi fuʻu ivi fakalaumālie, fakalaumālie eni ia ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo ala ki ai. Kae kehe ko e fai mo e faʻahinga pule, mo e faʻahinga maʻu tuʻunga, mo e houʻeiki fakaleveleva ʻo e fakapoʻuli ni, mo e ngaahi konga kau laumālie ʻa e kovi ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi. ʻI he tohi ʻoku ui ko Sitasi, vahe 6, veesi 6, ʻoku pehē ai e lau ko ia. Ko e kau ʻāngelo foki, ʻa kinautolu naʻe ʻikai te nau tauhi ʻa e tuʻunga naʻe ʻonautolu, ka nau liʻaki honau nofoʻanga totonu, ʻoku mou tauhi ʻa kinautolu ʻe heʻene ʻAfio ʻi he ngaahi haʻi taʻengata, ʻi he lava fakapoʻuli, ʻo aʻu ki he fakamaau ʻo e ʻaho lahi. Ko e ʻipiseli ia ʻi he tohi tau Fuakava Foʻou, ʻoku ui ko Siutasi, vahe 6. 2 Pita, vahe 2, veesi 4, ʻoku pehē ʻe Pita. Meʻa eni ʻoku mahino kia Pita. He kapau naʻe ʻikai ke mamaeʻekina ʻe he ʻOtua ha kau ʻāngelo naʻe angahala, ka ne lolofonuaʻi, ʻo ne tuku ki he ngaahi ʻana, ʻa ia ko e koto fakapoʻuli, ke tauhi ai kinautolu ki he fakamaau. ʻOku tau maʻu he ngaahi veesi ko eni kuo u lau atu ha fakamatala ʻa Paula mo Siutasi, ko e hingoa ʻe taha ʻo Siutasi ko Sute, ko e taha ia e fototehina ʻo Sēmisi, ko e tehina ʻo Sīsū. Pea mo Pita, ʻoku nau fakamatala ki he ngaahi faʻahi fakalaumālie ʻa e tēvolo pe ko Sētane. ʻOku pehē ʻe Paula ʻi ʻEfesō, ka ko ʻetau milimili sino pe ko ʻetau fekuki ko e fai mo ha kakano mo e toto, naʻe mei faingofua ke tau lava ʻo sio mo ala ki ai. Hono faingataʻa ʻo e milimili sino ko eni, ko ʻetau milimili sino mo e faʻahinga pule, faʻahinga ivi, houʻeiki fakaleveleva ʻo e fakapoʻuli ni, mo e ngaahi konga kau laumālie ʻa e kovi ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi. Maheni ʻa homou tokolahi kau fanongo ʻi he ngaahi kosipeli. ʻOku fakamatala ai Mātiu vahe 4 veesi 1 ki he 11. Maʻake vahe 1 veesi 12 mo e 13. Luke vahe 4 veesi 1 ki he 13. ʻAsi ai ʻa e talanoa ki hono ʻahiʻahiʻi ʻo Sīsū ʻi he toafa, hili hono papitaiso ʻe Sione Papitaiso. ʻOku pehē ʻi he ngaahi talanoa ni, naʻe ʻi ai ha tokotaha naʻa ne fai hono ʻahiʻahiʻi ʻo Sīsū. Pea ʻoku ui ʻe Mātiu ʻa e tokotaha ko ia ko e tēvolo, ko e tokotaha fakatauvele, ʻoku ne ui he feituʻu ʻe taha ko Sētane. Ko e ngaahi ivi fakalaumālie eni ʻoku tau fakamatala ki ai, ko hotau palopalema eni. Pea ko ia eni ʻoku feinga e ava ʻo e makatuʻutuʻu ke hūfanga atu, ke kumi ha feituʻu ke tau ōunga ki ai. ʻOku tau maʻu foki meia Paula haʻane fakamatala ki he milimili sino fakalaumālie fakafoʻituitui naʻa ne moʻua ai ʻa Paula ia. Ko e fakamatala ni foki ʻa Paula, ʻoku ne fakafofonga ʻa e milimili sino fakalaumālie fakafoʻituitui ʻoku tau moʻua kotoa ai, everyone, everybody. Lolotonga ʻetau moʻui he kakano, heʻikai ke tau hā mei heni. Ngaahi veesi meia Loma vahe 7. ʻOku ou kole fakakaukau ange lolotonga ʻeku lau atu eni. Ko e lau eni ʻa Paula kia Paula. Fakakaukau ange, ko koe tofu pē eni ʻoku lau kia Paula. Tatau matemate pē, tatau pē ko ia, pea mo Siupeli ko eni ʻoku lau atu. Ko e lau eni ʻa Paula, ne fakafofongaʻi kitautolu kātoa ia. Pehē ʻe Paula, Seuke, kuo u ʻilo ko e meʻa kiate au, ʻa ia ko e pehē ki hoku kakano, ʻoku ʻikai ke fale ai ha lelei ʻe taha. He ʻoku tolotui mai ʻa e fie fai lelei, ka ko hono fai, ʻoku ʻikai. ʻIo, ko e lelei ʻoku ou fie fai, ʻoku ʻikai te u fai. Kae kehe ko e kovi ʻa ia ʻoku ʻikai te u fie fai, ko ia ia ʻoku ou feia. Pea kapau ko e meʻa ʻoku ʻikai te u fie fai, ko ia ia ʻoku ou fai, talaʻehai ʻoku kei ko kita ia ʻoku ngāue ki he meʻa ko ia, ka ko e angahala ʻoku fale ʻiate au. Pea naʻa ku pehē ʻanenai ʻoku ui ko e motuʻa angahala, ko e tamai eni e fanga kiʻi angahala kehekehe. Pea ʻoku fale pē ia ko ia ia kitautolu feituʻu kotoa pē. Pea hoko atu ʻa Paula ʻo pehē, Seuke, ʻoku te kaungā mālieʻia mo e lao ʻa e ʻOtua, ʻa hoto tangata ʻi loto. Ka ʻoku hā kiate au ha lao kehe ʻoku nofo ʻi hoku ngaahi kupu, ʻo faitau mo e lao ʻo hoku loto, mo taki pōpolau ki he lao angahalaʻia ʻoku nofo ʻi hoku ngaahi kupu. ʻOsi ko ia pea toki pehē ʻe Paula, ʻoiauē, siʻi toki malaʻia kita. Ko hai tū ia te ne hamusi au mei he sino ko eni ʻoku ʻi ai e mate ni? Fehuʻi ʻa Paula. ʻOiauē, siʻi toki malaʻia kita. Ko hai tū te ne hamusi au mei he sino ʻoku mei ai e mate ni? Pea ne fai leva e tali ʻo pehē, fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ia kuo ne ʻosi fai ia ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. Kosipeli ʻa Sione hono 8 e vahe, veesi 34 mo e 36, ʻoku pehē ai ʻe Sīsū. Pea tali ʻe Sīsū kiate kinautolu, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ʻilonga ʻa ia ʻoku fai angahala, ko e pōpula ia ʻa angahala. ʻOku ou kole atu ke fakalaulauloto ange ki heni, pe ʻoku ʻi ai ha taha hena ʻoku hao ia mei he meʻa ko eni, ko e fai ha angahala. Fakakaukau angahala, pe ko e fai ha angahala. He ko e lau ko eni ʻa Sīsū ʻoku ne pehē, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fai angahala, ko e pōpula ia ʻa angahala. Ko ia kapau ʻe fakatauʻatāina kimoutolu ʻe he ʻAlo, ʻa ia ko hono ʻuhinga ko Sīsū, te mou toki tauʻatāina moʻoni. ʻOku pehē heni ʻe Sīsū, kapau he ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ke hanga ʻe he ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻo fakatauʻatāina ia, ko e pōpula e tokotaha ko ia ʻa angahala. Ko e palopalema eni. ʻI he veesi ʻuluaki ʻo e himi ni, he ava e makatuʻu, ʻoku fakatātā ai ʻa Sīsū Kalaisi ki he makatuʻu laukuonga, ko e toitoiʻanga ʻo e kakai ʻoku faingataʻaʻia fakalaumālie, koeʻuhi ko ʻenau ngaahi angahala. Pea ʻoku maʻali foki mei he veesi ni ʻa e fakalilifu mo e faingataʻa ʻo hotau tefitoʻi palopalema fakaetangata ko ia ko e angahala. ʻOku ʻikai ngata pē ʻi he fiemaʻu ʻe he kakai angahala hanau toitoiʻanga fakalaumālie, ka ʻoku ʻi ai foki mo ha ongo fiemaʻu fakalaumālie ʻe ua ia ke fai hano fakaleleiʻi fakalaumālie. ʻI he lea fakapilitānia, ko e veesi ʻuluaki, ʻoku ʻi ai e kupuʻi lea ai, ʻoku ui ko e double cure. Rock of Ages, cleft for me, let me hide myself in thee. Let the water and the blood from thy riven side which flowed be of sin the double cure. Cleanse me from its guilt and power. Be of sin the double cure. Cleanse me from its guilt and power. ʻOku feinga ke mahino e meʻa naʻe feinga ʻa Topoleti ke mahino. ʻA ia ko e ongo palopalema fakalaumālie ʻe ua ʻo e angahala ʻoku fiemaʻu hano faitoʻo ha cure ki ai, fakatauʻatāina pe faʻao kinautolu mei ai. Ko ʻetau faingataʻaʻia ʻoku fiemaʻu ha cure ʻoku double. ʻOua e foʻi ʻakau pē taha, ʻomai ke lōua e foʻi ʻakau. ʻOku pehē ʻe Topoleti, ko e ongo palopalema ko eni ʻo e angahala ʻoku totonu ke faʻao pe ke fakamoʻui kitautolu, fakafolo foʻi ʻakau ʻi fakalaumālie kitautolu, ke tau malu ai mei ai. Ongo foʻi mahaki ko ia ʻoku fiemaʻu, ko e taha ko e guilt, ko e taha ko e power. Be of sin the double cure, cleanse me from its guilt and power. Meʻa kehe guilt ʻo e angahala, meʻa kehe ʻa e power ʻo e angahala. Ko ia ʻoku fiemaʻu ha foʻi double cure ia ki ai. ʻOku pehē ʻe Topoleti ko e ongo palopalema ko eni ʻo e angahala, ke faʻao pe maluʻi kitautolu mei ai, ko e guilt pea mo e power ʻo e angahala. ʻI hono faʻu fakatonga himi ʻoku lau foki ʻa Molitoni he veesi ʻuluaki, ki he hoko ʻa Sīsū Kalaisi ko e makatuʻu laukuonga. Ke toitoi ai e kakai angahala, koeʻuhi ko e mahuʻinga ke fakahaofi kinautolu mei he nunuʻa ʻe ua ʻo e angahala. Pea ko e ongo fiemaʻu ko ia, ko e ʻuluaki, ke tolona e tautea, ʻa ia ko e guilt, ko e guilt. Mo hono ua, ko e faitoʻo hoku fuʻu lavea. Power. Ko e angahala, ʻoku tupu ai e guilt. Pea ʻoku ʻi ai ʻoku totonu ke ʻi ai hano tautea. Pea ʻoku fiemaʻu ke tolona e tautea ko ia. Pea ko hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa e mafai ia ʻo e angahala ʻoku tupu ai ʻetau pōpula ki ai. Pea ʻoku totonu ke faitoʻo ia. ʻOku pehē leva ʻe Toketā Molitoni ia, he ava ʻo e makatuʻu tuku ke u hūfanga atu. Ka u hūfanga ki he makatuʻu ke u maʻaki, koeʻuhi ke tolona ai hoku tautea, pea ko hono ua, ke faitoʻo ai mo hoku fuʻu lavea. Fakamoʻui e guilt, pea fakahaofi mei he power. Ko ia ʻoku ua e ongo fiemaʻu ʻa e kakai angahala, ʻa kinautolu ʻoku toitoi ʻi he makatuʻu laukuonga ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ko ʻetau fiemaʻu ki he kakai angahala hangē ko kitautolu. ʻUluaki, ke fakamolemoleʻi kitautolu mei he nunuʻa pe ko e halaia pe ko e guilt ʻo e angahala. Fiemaʻu e kakai angahala kotoa pē, he ʻoku tau guilt pe ʻoku tau halaia, ke fakahaofi kitautolu mei ai. ʻIkai ke ngata pē hono fakahaofi kitautolu, kae fakatauʻatāina foki. Ua, ke fakatauʻatāina kitautolu mei he ivi ʻoku tuku ai ʻenau pōpula ki he angahala. ʻOku fakakaukau ki he mālie ʻo e fakakaukau kuo ʻomi ʻe Topolati Tomo Molitoni. Ava ʻo e makatuʻu, tuku ke hūfanga atu. Koeʻuhi kae talona hoku tautea, pe koeʻuhi ke faitoʻo ai mo hoku fuʻu lavea. Ko e meʻa ko ē ʻoku lava ai e faitoʻo ko ia, tolona mo e faitoʻo, ko e vai pea mo e taʻataʻa ʻoku tafe mei he fakafaka. ʻI he veesi ʻuluaki ʻi he himi ni, ʻoku tau toe ongona ai ʻa e leʻo ʻo Pita ʻi heʻene pehē. 1 Pita vahe 1 veesi 18 pea mo e 19. Naʻe ʻikai ke fai ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻauha ʻa e siliva pe ko ha koula homou huhuʻi, ka naʻe fai ʻaki ʻa e taʻataʻa maʻongoʻonga, pe ko e toto ha lami taʻemele mo taʻeʻila, taʻataʻa ia ʻo Kalaisi. Ko e tapu ia. Naʻe ʻikai fai ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻauha ʻa e siliva pe ha koula homou huhuʻi, ka naʻe fai ʻaki ha taʻataʻa maʻongoʻonga, pe ko e toto ha lami taʻemele mo taʻeʻila, ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Rock of Ages, cleft for me, let me hide myself in thee. Let the water and the blood from thy riven side which flowed be of sin the double cure, cleanse me from its guilt and power. Ava ʻo e makatuʻu, tuku muʻa ke u hūfanga atu. Koeʻuhi kae lava tolona ai hoku tautea, pea faitoʻo ai hoku fuʻu lavea, fai ʻaki ia ʻa e vai pea mo e taʻataʻa, ʻa ia naʻe tafe ia mei ho fakafaka. Ko e veesi ko hono ua, ʻoku fakamahino ai e ngaahi meʻa kuo fai ki ai e ngaahi talaloto hena ʻoku tau fanongo ki ai. Ko e taʻeʻaonga e ngāue, pea mo e mahuʻinga ʻo e tui. Ko e taʻeʻaonga ʻo e ngāue, ʻo kapau ko e ngāue taʻetui. He ka ne lahi ʻeku tangi, ka ne kuo fai mo ha ngāue ʻoku lahi, taʻeʻaonga kotoa ai pē ia ke nau huhuʻi ʻeku ʻia. Pea neongo ʻoku ʻikai haʻaku meʻa ia ʻe maʻu, kehe pē ke u pipiki ki ho ʻakau. Not the labors of my hands can fulfill thy law's demands. ʻI ai e ngaahi meʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe he lao, law's demands. ʻOku talamai heni, not the labors of my hands, ʻikai ke lava ia e ngaahi ngāue ʻa hoku nima ke ne fulfill, ke ne fakakakato thy law's demands. Could my zeal no respite know, could my tears forever flow. Neongo ai pē ʻeku loto fakamātoato māfana, neongo ai pē fetafetafeʻi ʻeku loʻimata. Oh, for sin could not atone. ʻIkai ke lava hanau meʻa ʻe taha mate ke fai ke fakalelei ʻeku angahala. Thou must save and thou alone. Ko koe tokotaha pē Sīsū. Ko koe tokotaha pē te lava fai e meʻa ko ia. Pea hā leva ʻetau meʻa ʻe fai ke tau maʻu ai ʻa e huhuʻi, pe ko e fakahaofi mei he nunuʻa ʻo ʻetau angahala? Ko e hā ʻa e ngāue ke tau fai ke fakamolemole ai kitautolu mei he nunuʻa ʻo ʻetau ngaahi angahala? Ko e ʻOtua ia ko e ʻOtua māʻoniʻoni. Ko e tali ki he hūhū mama pe fehuʻi ko eni, ko e tali, ʻikai ke ʻi ai ha ngāue ʻe taha. Ko e veesi ʻoku tau fakakaukau ki ai ni, ko e tali mahino ia ki he ongo fehuʻi ʻi ʻolunga. ʻOku fakamamafaʻi he veesi ni ʻa e maumau taimi ʻo ʻetau feinga ke ngāue lelei mo ngāue lahi, ke tau tuha ai tokua mo e fakamoʻui, huhuʻi, fakamolemole, fakatonuhia kitautolu ʻoku tau fakaʻamu mo tau ʻamanaki ki ai. ʻI he lea veesi ni, ʻoku taʻeʻaonga kiate au ke u falala. Tau toe ʻai atu, ʻoku taʻeʻaonga kia Siupeli ke ne falala ʻi haʻane ngāue lahi kuo fai, pe ko ha lahi haʻaku tangi ke huhuʻi haʻaku hia. ʻOku mahino ke tau manatuʻi, ʻoku ʻikai ko e fakakaukau pē eni ʻa Topolati pea mo Molitoni. ʻOku ʻikai ko ʻena foʻi faʻu eni. ʻOku tatau matematē pē ʻa e fakakaukau pe ko e akonaki ʻo e veesi ni, veesi 2, mo ia ʻoku akonaki ʻaki he Tohi Tapu. Paula ki he kakai ʻEfesō vahe 2 veesi 8 pea mo e 9. He ko e kelesi pē kuo mou moʻui mei ai, ko e meʻa ʻi hoʻomou tui. Ko e kelesi, ko e foʻi meʻaʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke tau kau ai. ʻOku talamai, ko e kelesi pē kuo mou moʻui mei ai, ko e meʻa ʻi hoʻomou tui. ʻIo, ʻoku ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki mei he ʻOtua. Naʻe ʻikai tupu mei ha ngaahi ngāue, Koeʻuhi ke ʻoua naʻa ai ha taha ʻe faʻa pōlepole. Ko e lau ia ʻa e Tohi Tapu. ʻEne lau ki Loma vahe 4 veesi 3 pea mo e ki he 5 ʻoku pehē ai. He ko e hā e lau ʻa e Tohi Tapu? ʻA eni, lau eni ʻa Paula. Pea naʻe tui ʻa ʻĒpalahame ki he ʻOtua, pea naʻe lau ia māʻoniʻoni. Ko e māʻoniʻoni ko ē ʻa ʻĒpalahame ʻoku ʻikai ko e māʻoniʻoni ʻene ngāue. Ko e māʻoniʻoni ʻene tui. Te u toe lau atu ia. He ko e hā e lau ʻa e Tohi Tapu? ʻA eni. Pea naʻe tui ʻa ʻĒpalahame ki he ʻOtua, pea naʻe lau ia maʻane māʻoniʻoni. Pea ko eni, kapau ko ha tokotaha ʻoku ngāue, ʻoku ʻikai lau ʻa e totongi ʻoku ne maʻu ko e meʻaʻofa, ka ko e moʻua. Kapau ko e meʻa ko ia ʻoku ʻomai totongi mai ko ia, ʻoku ʻikai ko e meʻaʻofa, ko e foʻi moʻua. Tokua ʻoku moʻua mai ʻOtua kia kita, koeʻuhi ko ʻete ngāue lelei ke totongiʻi kita. Ko e foʻi lau ia ko eni. Pea ko eni, kapau ko ha tokotaha ʻoku ngāue, ʻalu ʻo ngāue ki ha falekoloa, ʻoku ʻikai lau ʻa e totongi ʻoku ne maʻu ko ha meʻaʻofa, ka ko e moʻua. ʻE moʻua mai ʻa e falekoloa kia koe ke totongiʻi koe. Ko ia eni ʻoku lau ʻe Paula. Pea ko eni, kapau ko ha tokotaha ʻoku ngāue, ʻoku ʻikai lau ʻa e totongi ʻoku ne maʻu ko ha meʻaʻofa, ka ko e moʻua. Ka ka ʻilonga ha taha ʻoku ʻikai ngāue, ka ʻoku ne tui falala kiate ia ʻoku ne fakatonuhia e fakaʻotuamate, ʻoku lau ʻa e tui ʻaʻana maʻane māʻoniʻoni. Kātaki pē maʻu ha faingamālie pea ke lau ʻa Loma vahe 4, veesi 3 pea mo e 5. Vahe 5 Loma veesi 1. Ko ia tau tuku ke fakatonuhiaʻi kitautolu ʻi he tui, ka tau maʻu melino ai mo e ʻOtua, ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku mahuʻinga lahi kāinga ke manatuʻi, ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ʻa e veesi ni ke fakamamafaʻi, ko ʻene hala mo ʻene taʻeʻaonga ʻa e falala ki heʻete ngāue lelei, ke tuʻunga ki ai ʻa hoto huhuʻi pe fakamolemole mei he nunuʻa ʻo ʻete ngaahi angahala. Kuo mau halaia e kau faifekau tokolahi ʻi he meʻa ko eni. ʻOku ʻikai ʻuhinga heni ʻo pehē tokua ʻoku ʻikai hano ʻaonga e ngāue lelei ʻi he moʻui ʻa e tangata mo e fefine kuo ne aʻusia ʻa e fakamolemole mo e fakatonuhia. Fika ai ke fakamahino eni. Ka ʻi ai ha taha kuo ʻosi fakamolemoleʻi mo fakatonuhia koeʻuhi ko ʻene tui, ʻoku sai ʻaupito ʻene ngāue lelei, ʻoku totonu ia ke ngāue lelei. ʻOku ne toki hoko atu ʻene fakamahino ʻo ne pehē, ʻosi ʻene fakataʻeʻaongaʻi e ngāue lelei, pea pehē leva ʻe Paula, vahe 2, veesi 10 ʻo ʻEfesō: He ko ʻene ngaohi ʻa kitautolu kuo fakatupu ʻia Kalaisi Sīsū ke fai ʻa e ngaahi ngāue lelei, ʻa ia naʻe tokateuteu ʻe he ʻOtua ke tau fou ai. ʻOku ʻuhinga eni ʻo pehē, ʻoku ʻikai huhuʻi kitautolu ʻaki e ngāue lelei, ka ke fai huhuʻi kitautolu ke tau fai ha ngaahi ngāue ʻoku lelei. ʻOku hā sino mo mahino mei heni, mei he moʻui ʻa e kakai Kalisitiane tokolahi, ʻo hangē ko Paula, Sione Uēsilē, Molitoni, naʻe ʻikai te nau ngāue taʻemālōlō koeʻuhi tokua ke nau maʻu ai ʻa e huhuʻi. Naʻa nau ʻilo pau pē kinautolu, nau ʻosi maʻu foaki pē mei he ʻOtua ʻa e huhuʻi, koeʻuhi ko e feilaulau naʻe ʻosi fai maʻanautolu ʻe Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi, pea ʻoku nau tui ki ai. Pea ko e ngaahi ngāue taʻemālōlō naʻa nau fai kimui, naʻe fai pē ia koeʻuhi kuo hounga kiate kinautolu ʻa e ʻofa tuʻungaʻa ne nau lave ai. Neongo ʻoku ʻikai haʻaku meʻa ʻe maʻu, te u teʻeki pē ki ho ʻakau. Teʻeki pē ki ho ʻakau. ʻOku fakatātā ʻe Molitoni he veesi ni ʻa e tui kia Sīsū Kalaisi ki he piki pe ko e pipiki ki he kolosi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku pehē ni ʻa e fehuʻi ʻi he tohi Fehuʻi mo e Tali 2: Ko e hā ʻa e ʻuhinga lahi ʻo e tui? Ko e tali, ko e ʻuhinga lahi ʻo e tui ko e pehē ʻe hoku loto ʻoku moʻoni ʻa e ngaahi meʻa kuo fakaʻilo mai ʻe he ʻOtua ʻi he Tohi Tapu. Ko e tefitoʻi akonaki ʻoku tau maʻu ʻi he veesi ni, veesi ko hono 2, ko e ʻikai te tau lava fakaekitautolu ʻataʻatā pē ʻo fai ha meʻa ke tau hao fakalaumālie ai mei he nunuʻa totonu ʻo ʻetau ngaahi angahala. Ka neongo ia, tuʻunga ʻi he kelesi pe ko e ʻofa tuʻungaʻa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua, kuo ne ʻosi fai ai hotau fakamolemole pe ko hotau fakatonuhia pe ko hotau huhuʻi, ʻo fakahou fakafou mai ia ʻi he feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi, ko hotau fetongi huhuʻi. Pea ʻoku tautolu, ʻatautolu ke tau tui pīkitai ki ai. Sione vahe 3, veesi 16 ia. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, Ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e veesi fakaʻosi, ko e houa ʻo e pekia, pea mo e meʻa ʻe hoko ai. While I draw this fleeting breath, when my eyelids close in death, when I soar to worlds unknown, see thee on thy judgment throne, Rock of Ages, cleft for me, let me hide myself in thee. ʻI he fai fononga ē, ʻi he mohe ʻo e mate, ka u ka hake mei faʻitoka, ka u puna atu ki he taʻeʻiloa, kehe ko e ava ʻo e makatuʻu, tuku muʻa ke u hūfanga ai. Ko e veesi ni ʻoku lave tonu fakafoʻituitui pē ia kiate kitautolu kotoa pē. Kiate au ʻoku ou fakaʻosi kimoutolu, ʻoku mou fanongo mai, pea mo hono toe ʻo māmani. ʻOku ʻikai ke fuʻu fiemaʻu ke fai ha fakamatala lōloa ia ki he veesi ni. ʻOku ou fokotuʻu atu e ʻaonga ange ke tau fakakaukau pē mo fakalaulauloto ki ai. Ko e meʻa ʻoku fakamanatu mo fakamamafaʻi ʻe he veesi ni, ko e ʻikai ke fakangatangata taimi ʻa e ʻaonga mo e mahuʻinga ʻo e pekia feilaulau fetongi naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻaonga mo mahuʻinga ʻi he mōmeniti kotoa pē lolotonga ʻetau kei moʻui. Pea aʻu atu ki he houa ʻo ʻetau pekia, pea aʻu atu ki he houa ʻo e fakamaau. ʻI he fai fononga ē, ʻi he mohe ʻo e mate, pea ka mau ka hake mei faʻitoka, mau puna atu ki he taʻeʻiloa. Ko e kole, tuku ange muʻa ke ava e makatuʻu, pea tuku ke mau hūfanga atu. ʻA e mōmeniti ko eni ʻoku toe, ʻoku ou kole muʻa, ke takitaha fai ʻene lotu fakalongolongo. Ko e kaveinga ʻo e himi ni, ko hotau fakaʻaiʻai ke tau falala kakato ki he ʻOtua, lolotonga ha ngaahi taimi faingataʻa, pe ʻaoʻaofia fakalaumālie ʻoku tau lolotonga toloto mo fononga ai. Ko e toʻa fakalaumālie ia. ʻInasi mo falala he kuonga kotoa pē ki he fakahinohino ko ia. Ko e himi ni ʻoku ʻikai ko e faʻu ʻataʻatā pē ʻe Toketā Molitoni. Ko ʻene hanga eni ʻo fakatonuleaʻi ʻa e himi mālie mei he lea fakapilitānia. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu kau hanga muʻa ʻo lau atu ʻa e ngaahi veesi, he ʻe ʻi ai ha niʻihi te nau maʻu ha koloa mei ai. ʻOku pehē ni e himi. Courage, brother, do not stumble, though thy path be dark as night. There is a star to guide the humble. Trust in God and do the right. Siʻoku tokoua, loto toʻa, pea ʻoua te ke humu. Neongo ʻoku fakapoʻuli tuʻu ho hala, he ʻilonga e kakai ko ē ʻoku nau angavaivai fakatō ki lalo, ʻoku ʻi ai maʻu pē ʻa e fetuʻu ia ke ne taki kinautolu. Falala pē koe ki he ʻOtua, pea ke fai e meʻa ʻoku totonu. Ko e veesi 2 ʻoku pehē, Let the road be rough and dreary. Tuku ai pē hala ia pe ko e hā pē. Tokakovi, luoluo, faingataʻa. And its end far out of sight. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku fai ki ai e fononga ʻoku mamaʻo pea ʻoku ʻikai te ke sio koe ki ai, ki hono ngataʻanga. Foot it bravely, strong or weary. Tatau ai pē pe ʻoku ke ongoongosia helaʻia pe ʻoku ke ongoʻi mālohi, loto toʻa pē. Falala pē ki he ʻOtua, pea ke fai e meʻa ʻoku totonu. Fakatokangaʻi ki hono fakatonuleaʻi ʻi heʻetau lea faka-Tonga, kuo koloaʻia ai e kakai Tonga he ongo veesi ko ia ʻe muʻa. Tama ke ke loto toʻa, fou ho hala pē ʻoʻou. ʻE tolona pē ʻa e loa, tui pē koe pea ke fai totonu. ʻOua te ke loto foʻi, ʻoiʻoi ʻo tūpou, he ʻoku ofi ha taha ke tokoni, tui pē koe pea ke fai totonu. Veesi 3 pē, ʻoua te ke fuʻu falala, falala ki ha faʻahi, tuku ha niʻihi ke poupou. Fai pē koe meʻa ko ē ʻoku ke ʻilo ʻoku totonu. Takitaha fai maʻana, tui pē koe pea ke fai totonu. Ko hono fakalea faka-Pilitānia, naʻe liliu mai meia Molitoni ʻoku pehē, perish policy and cunning. ʻA ia ko e koliʻaki. Mahalo liliu heni ke ʻoua. Perish policy and cunning. Tuku e fie kākā, cunning. Policy, ʻa ia ko hoʻo founga ngāue pē ia, ʻoku feliliuaki holo pē. Talamai heni ia, liʻaki, ʻoua te ke policy pe ke cunning. Perish policy and cunning. Perish all that fears the light. Pea ʻoua te ke takanga holo mo e kakai ʻoku nau fear the light. ʻOku nau manavahē ke ō mai ki he maama, nau nofo fakapulipuli pē ʻenau meʻa kotoa pē, tuku he lalo tēpile. Ko ia tatau pē pe mole pe tatau pē pe te ke wini, trust in God and do the right. Liliu ia ʻe Toketā Molitoni. ʻOua te ke fuʻu falala ki ha faʻahi pe ko ha poupou. Fai pē koe meʻa ko ē ʻoku ke ʻilo mo fai maʻau, takitaha fai maʻana, tui pea ke fai totonu. Pea aʻu atu ko ē ki he veesi ko ē ko hono 4, pea pehē leva ʻe he faka-Pilitānia, some will hate thee, some will love thee, some will flatter, some will slight. Cease from man and look above thee. Trust in God and do the right. ʻI ai e niʻihi te nau fehiʻa ʻia koe, some will hate thee, some will love thee. ʻI ai e niʻihi te nau ʻofa ʻia koe. Some will flatter, ʻe ō mai e niʻihi ʻo fakaʻekeʻekeʻi koe. Some will slight, niʻihi te nau ō ʻo lauʻi koe. Cease from man and look above thee. ʻOua te ke falala koe ki he poupou ʻa e tangata. Look above thee. Sio koe ki ʻolunga. Trust in God and do the right. Veesi fakamuimui heʻetau ʻai faka-Tonga, pau ke ʻita ha niʻihi, tuku ai pē kinautolu. Ko e meʻa pē ʻaʻau ke ke fai, ke sio pē koe ki he ʻEiki, pea ke tui ʻo fai totonu. ʻOku pehē leva ia ʻe he lea faka-Pilitānia, simple rule in safest guiding. Ko ʻeku fakahinohino eni ko ē te ke hao ai. Ko e simple rule, ko e kiʻi lao faingofua ki hoʻo moʻui. ʻOua te ke toe kumi ko e ngaahi fuʻu lao ʻoku fihi mo e meʻa. Simple rule. Ko e simple rule ʻoku pehē, inward peace and inward might. Te ke ongoʻi ʻoku ke nonga fakaeloto. ʻOku nonga ho konisēnisi, ʻoku ʻikai te ke ongoʻi ʻoku ke halaia. He koeʻuhi ko hoʻo fai ko e meʻa ʻoku totonu. Ko e simple rule ia, pe ko e safest guiding ia. Kapau ʻoku ke ongoʻi kuo nonga ho konisēnisi, mahino ʻoku ke nonga melino mo e ʻOtua. Kei tuʻu pē ʻa e fetuʻu ia ko ē, ko e kaveinga ke ne taki kinautolu. Pea tuku ai pē kapau ʻe ʻita e kakai, tuku ai pē kinautolu. Feinga koe ke sio ki he foʻi fetuʻu ko ē ʻoku ne taki kitautolu. Pea ke tui pē ai, pea ke fai totonu. Ko e ngaahi meʻa eni ʻoku faingataʻaʻia hotau tokolahi. Ko e kumi ha ngaahi policy kehekehe. Ko e hā e meʻa ko ē ʻoku popular. Ko e hā e meʻa ko ē ʻoku manakoa. Ko e hā e meʻa ko ē ʻoku faingamālie ke maʻu e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ki ai. Ka ko e meʻa ia ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻe he kakai ko ē ʻatamai lelei, ʻatamai māsila. What is popular and what is convenient. Ko e kakai ko eni ʻoku pehē ko ē fiemaʻu e inward peace, ko ʻenau fehuʻi ʻanautolu, what is right and what is wrong. Ko e kakai ia ʻoku ʻikai ke taki kinautolu ʻe heʻenau ʻatamai, ka ʻoku taki kinautolu ʻe heʻenau konisēnisi. Kiʻi talateu nounou pe ko e kiʻi puipuituʻa, konga pē ia puipuituʻa ʻo e himi ko eni. Ko e tangata naʻa ne faʻu e himi ko eni, ko e tangata ko Norman MacLeod. Pea ko e taha ia he kakai ʻiloa ʻo e Siasi Sikotilani, pea ʻoku ʻiloa he ngaahi ʻaho ni ko e Presbyterian Church. Pea ke maheni mo kitautolu ʻi Tonga na, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Presbyterian ʻi Tonga. Ka ko e taha eni ia he ngaahi konga ngaahi siasi Palotisani mālohi ʻi māmani. Mālohi ʻaupito ʻi he siasi fakafonua eni ko Sikotilani. ʻOku Anglican pē siasi ʻIngilani ʻa ʻIngilani, pea ko Sikotilani ia ko e Presbyterian. Mālohi ʻaupito ʻaupito ʻi USA. Pea ko e tangata ia naʻa ne faʻu e himi ko eni. Ko e tangata poto ʻaupito ʻa Norman. Pea naʻe hū ki he ʻunivēsiti ʻiloa ʻi he kolo lahi ko ē ʻo Sikotilani ko Glasgow. Pea toe ʻalu ai ki he ʻunivēsiti ʻe taha ko Edinburgh, ʻo maʻu mei ai hono fakaʻilonga fakaako. ʻI he taʻu 1860, naʻa ne hoko ai ko e ʻētita he pepa fakasiasi ʻo fakamafola ʻene ngāue fakaʻevangeliō. Pea naʻa ne fai ai pē ʻa e ngāue ko ia ʻo aʻu ki heʻene pekia. Ko e taha Norman he kau faifekau ivi lalahi ʻoku mohu talēniti. Pea naʻe tokaʻi ʻaupito ʻe he Siasi Sikotilani. Pea naʻe fili ia he taʻu 1869 ki he tuʻunga māʻolunga taha ʻo e Siasi faka-Sikotilani, ʻo e Siasi Presbyterian, pea ʻoku ʻiloa ia ko e Moderator. ʻA ia ko e taki ia ʻo ʻenau konifelenisi ʻoku ui ko e General Assembly. Pea naʻe fili foki ʻe Siasi Sikotilani pe ko e Presbyterian ʻa Norman, ke ne hoko ko e mēmipa heʻenau kōmiti himi, ʻa ia naʻa ne faivaʻaki. Pea ko e ongo taʻu 1854 mo e 55, ko e ʻiloa taha ia he ngaahi himi, ʻa e himi ko eni ʻoku tau fakalaulauloto ki ai. He ngaahi himi naʻa ne hanga ʻo faʻu. Tama ke ke loto toʻa, tui falala ki he ʻOtua, pea ke pipiki ki he totonu. ʻOku mahino ʻaupito mei he kamataʻanga ʻo e himi ni ʻa hono tefitoʻi fakakaukau pe ko hono kaveinga. Ko e tefitoʻi fakakaukau naʻe loto ʻa Norman ke mahino, ko e faleʻi ʻo ha kakai Kalisitiane ʻoku moʻua ʻi ha faʻahinga faingataʻa. ʻO tatau pē pe faingataʻa fakasino, fakaʻatamai, fakalaumālie, fakasōsiale, fakapolitikale, fakafonua. Ko e faleʻi ke nau manatuʻi ko e ʻOtua ko ē ʻoku nau tauhi ki ai, ko ia naʻa ne ngaohi e ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai, pea ko ia ʻoku ne pule aoniu he meʻa kotoa pē. Neongo ʻoku ʻikai ke maaʻusia ʻe hotau ʻatamai ʻa e ngaahi misiteli lahi ʻo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko. Ko e faleʻi ʻoku tau maʻu mei he ngaahi veesi ʻo e himi ni, ko e naʻinaʻi mo e poupou ke tau falala kakato ki he ʻOtua, pea ke tau pipiki ki he meʻa ʻoku tau tui ko hono finangalo kiate kitautolu, ʻo tatau ai pē pe ko e hā hono ikuʻanga. ʻOku lahi ha ngaahi himi ʻoku maheni mo e kau fanongo, ʻoku nau kaveinga tatau, ka mo e tama ke ke loto toʻa. Kau ki ai himi naʻa tau ngāueʻaki, faingofua ke lotu ʻo ka tokolahi. Houʻeiki ke poupou, tuʻi ke hapai, ka ke hangē koe ko Taniela. Himi ʻe taha, ʻe ʻAtua, hoʻo fuʻu kavenga ē, tuku ke fua ʻe he ʻOtua hoʻo meʻa kotoa pē. Kau ki ai mo e foʻi himi ʻe taha, Kalisitiane, ʻoua te ke loto siʻi, neongo hoʻo moʻua e fuʻu mamahi ni. ʻOku ou fie loto ke fakamamafaʻi atu. Ko e meimei ko e ngaahi himi ko eni, ʻoku ʻikai ko e faʻu eni ia ʻe ha kau Uēsiliana pe ko ha kau Metotisi. Ka ʻoku ou loto ke fakamamafaʻi kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ko ha ngaahi himi Uēsiliana eni ia. Ko e ngaahi himi eni ia ʻa e kau Kalisitiane. He ʻoku fonu e ngaahi himi ʻoku tau hiva ai kitautolu, he ngaahi himi ko e faʻu ʻe he kau māʻoniʻoni, Siasi Katolika, Siasi Presbyterian, Siasi Papitaiso. Faʻa maumauʻi ʻetau nofo ko e lau siasi. Ko ʻetau pōtalanoa faka-Kalisitiane eni ia ʻatautolu ʻoku tau fai. Ko e talaloto eni ia ʻa e kakai Kalisitiane. ʻOku ʻikai ko e talaloto faka-Uēsiliana eni, pe ko e faka-Siasi Tauʻatāina, pe ko e faka-Siasi Konisitūtone, pe ko e Siasi Tōkaikolo. ʻIkai. Ko e ngaahi lingiloto faka-Kalisitiane eni. Ko e fakakaukau e ngaahi himi ko eni naʻa ku hanga ʻo toki ʻosi lau atu, ko e fakalototoʻa ki ha kakai Kalisitiane ʻoku nau toloto ʻi ha fakatanga, pe ko ha faingataʻa, koeʻuhi ko ʻenau muimui ʻia Sīsū Kalaisi, Pea mo e tuʻutuʻuni kuo fai kiate kinautolu ʻenau konisēnisi. Neongo ko e kakai kehekehe kinautolu naʻa nau faʻu e ngaahi himi ko eni ʻoku ou lau ki ai. Ka ko e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi palopalema naʻa nau fehangahangai mo ia heʻenau fononga, koeʻuhi pē ko ʻenau muimui kia Sīsū Kalaisi, naʻe tatau matemate. Tatau pē ʻa Pilitānia mo Scotland mo ʻAmelika pea mo Tonga pea mo mui. Pea ʻoku fehangahangai ʻa e toʻu tangata kotoa pē, ʻo kau ai hotau toʻu tangata lolotonga, ʻi he ʻahiʻahiʻi mo fakatangaʻi ʻeta tui fakakalisitiane, ke liʻaki ʻeta pipiki ki he ʻOtua, ka ta hola ʻo kumi e ngaahi hala kehe ʻoku ngali faingofua, mo ngali manakoa, popular, ngali faingamālie, convenient. Ko e himi ni ʻoku talamai ʻoku ʻikai ko e meʻa ia. Tatau pē pe ʻoku faingofua pe ʻoku faingataʻa, kumi ʻe koe e meʻa ʻoku ke ʻilo ʻoku totonu. Trust in God and do the right. Tui, pea ke fai totonu. ʻOku tau maʻu hangatonu foki mei he Tohi Tapu ʻa e ngaahi faleʻi tatau. Pehē ni ʻa e lau ʻa e Saame 37, veesi 5. Tekaki kia Sihova ho ʻalunga, ʻio, falala ki ai, pea te ne fai ʻe ia. Commit your way to the Lord, trust in him, and he will act. Tui pē ʻo fai totonu. Trust in God and do the right. ʻOku fakamatala e ʻuluaki veesi ʻo e himi ki he ngaahi faingataʻa pe fakatanga kuo pau ke fetaulaki mo e kakai ʻoku muimui ofi ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he lolotonga ʻetau moʻui ʻoku tau faʻa maheni he mamata ki hono fehiʻanekina ʻo e kakai ʻoku nau mateakiʻi e moʻui ʻaki ʻa e totonu. ʻI he taimi ʻe niʻihi, ʻoku hoko e fakatanga ko eni mei he kakai māʻolunga mo maʻu mafai ʻo e siasi pe ko e fonua, pea ʻoku fepaki e tōʻonga ia pe ko e taki ʻa e kakai ko ia, pea mo e moʻui ʻoku tui e kau Kalisitiane ko e meʻa totonu fakaʻotua ke nau taukaveʻi. Ko e taimi ʻe niʻihi ʻe hoko mai ʻa hoto fakatangaʻi mei hato kāinga pe ko hata kaumeʻa ofi. Ko e taimi foki ʻe niʻihi ʻoku hoko mai e fakatanga pe ko e fehiʻa ʻi he ngaahi feituʻu ʻoku ʻikai ke ʻamanekina. Tau ʻilo mei he Tohi Tapu, naʻe ʻikai ke tali ʻe he kau Fālesi, kau taki lotu eni. Naʻe ʻikai ke tali ʻe he kau Fālesi, mo e kau Sātusi, mo e kau taulaʻeiki, mo e kau maʻu mafai ʻo e ʻaho ko ia, ʻa e ngaahi malanga naʻe fai ʻe Sīsū. Kau taki lotu eni ʻoku fehangahangai mo e moʻoni, mo e falala ʻOtua. Naʻe iku ai pē ke nau kalusefai ʻa Sīsū. Ko e hisitōlia tofu pē eni ʻo e moʻui ʻa e kakai ʻa e ʻOtua ʻi he tapa kehekehe ʻo māmani ʻi he ngaahi senituli kuo hili. ʻOku kei hoko tatau pē he ʻaho ni ʻi he feituʻu kotoa pē ʻo māmani. Ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai te tau pule kitautolu ʻi he ngaahi loa ʻoku faʻa tō mai. Ko e meʻa pē ʻoku tau ala pule ki ai, ko kitautolu mo ʻetau kātaki, mo ʻetau falala ki he lahi ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua, ke ne fakaaʻu kitautolu ki he taulanga ʻoku fai ki ai ʻetau folau. Ko e tui fakakalisitiane fakatohitapu ia. ʻOku kei ʻafio pē ʻa e ʻOtua ʻi he taloni ʻo e ʻunivēsi, pea fai māʻoniʻoni mei ai mo haohaoa ʻene pule aoniu, mo ʻene pule lauʻitāniti. Ko ʻetau meʻa pē ʻatautolu ʻi māmani pea mo Tonga ke fai, ke tau tui falala kakato ki he ʻOtua, ke ne fai hotau tataki, hotau fakaivia, mo maluʻi he taimi, mei taimi ni ʻo aʻu ki ʻitāniti. ʻOku tau maʻu foki ha ngaahi veesi mei he folofola totonu ʻa e ʻOtua, ʻoku felāveʻi mo e kaveinga ko eni. ʻOku pehē ni ʻa e faleʻi ʻa Paula kia Tīmote. 2 Tīmote vahe 3 veesi 11. ʻA hoku faʻa fakatangaʻi ʻa e ngaahi fuʻu mamahi naʻe tō kiate au ʻi ʻAniteoke mo ʻAikoniume mo Lisita, ʻa e ngaahi fuʻu fakatanga ko ia naʻa ku moʻua ai, ka naʻe hamusi au mei ai kotoa ʻe he ʻEiki.